Къуръан, сунна, тавхьид, ламаз, спорт. Всё. Кхин цхьа а ца оьшу вайна. Вай я Ӏаьрбой барделчу гӀур ду лахьделла. Вай варий дайша богуш йоша тӀе хьовса а хьовсуш, вайн гур ма буй уьш. Юху! Вай мохь тухуш, чагӀар молуш аса. ДӀаийр ду вай. Вай варий дай богуш ежа а хьоьжуш. МашаАллахӀ. Ӏаьрбой барделла хӀума ледара яц. Ша дерг ду-кх цу чохь. Суна ца а, хӀокхеран Дела. Опасный Дела ву кхарна вайзниг. И хӀумаш коьрта долуш, и хӀумаш шен дезий хууш долу, цхьа аморальный, цхьа ублюдочный, цхьа вообще непристойный, дега-нега йийцаш йоцуш, ялсамани муха хир ю. И вообще тӀаьхьа вац, со коьрта ву, хьан ца лоцу. Просто охьахиъна сайн доьзалиг, сайн дега-нега. Вай мича дезаш ду хаьий шуна, йийцаш яц сан, и хӀу ю, и муха хуьлу те, и бара сан. Аса ма бусалба ду хӀан бохур ду вай. Вай мича доьдуш ду хаьий те вай, нахана, иштта маьждиг чохь дӀайийца езий те бусалба ден, ялсамани. Бордель, то есть, бехк ма билла, ялсамани Ӏалам. Хьарам ду хӀокхунах. Ялсамани вай понятие, вай и яцара. Сам ца хилла, и цӀа са коьрта чохь дерг, вай варий дайша, вай шадаш вовшахкхетта, хаза доьду, хаза лаьмнаш кӀелахь, хаза тата волуш, охьа оьхуш, хаза говраш йолуш, уьдуш, хаза жижигаш дууш, хилларг, лелларг дуьйцуш. И яра, ю хьажа со, Аллаху, хӀун ялсамани йолуш. Вай полностью порнохаб ду-кх, вообще Brazzers режиссерш, уьш нервно курят в сторонке. Это къаьхьа де ду-кх эцу чохь дерг. Просто эрш вай яц, буехал. ХӀокху дуьнен тӀехь тахана дӀайоьдуш яц и буехал, чу чохь вайна обещать динарг. Представь дайша. ХӀокху дуьнен тӀехь дӀайоьдуш мелла а скрытно ю. ХӀара Аллахо полностью предложить дина, яздина, охьайиллина, хӀара ю-кх шуна, еза а ца еза а. Хьо, иштта, короче, хӀокху ялсамане реза вац, вечный ад а ю хьуна. Хьайн личный кочегар волуш. И хӀара хӀу ю? Вообще, ялсамани йоьзна те нахана? Марша вогӀийла, Халид. Аша и бусалбачу кхаа вид. Деле марша гӀо, за юкъара елира хьуна. Бусалба кхо ваша вацара афганский, цара вийна нохчийниг. И хӀума дийцина, дийцина аша хӀокху чохь, я не слышала просто. Селхана хьахош Ӏийто дела, за, кхоам бу-кх цунна, кхоам бу-кх цунна, кӀентан хета, хӀокхара ойхьазех йолу йовсаш ши. Ца хьаькхна, а что они не поделили? Вот именно, бусалба динехь мегаш ма дуй, такие а мега, тӀевогӀийта а мега, хета, шена выгодно дерг. Суна цигахь хӀун нисделла ца, Дала диканиг дойла, Дала геч дойла иза кӀантана, хьайна вала, Дала собар лойла церан цӀечан. Аса нехан санна онда бала бу-кх, хета. Аса могуш кӀант ву, лечкъаш кӀант ву, хета. Шен къоман цхьа пайдехь хир волу кӀант. Иштта хӀокхара, иштта ца хуьлу цхьа. ДӀахаьттича, ша берш бусалба бора, ша берш вежарий бора, вовшийн бойучуьра юха бовлуш бац. Хаьа суна, и массо а хӀума хаьа, а хӀунда вийна цара и, что они не поделили? И ца хаьа, заз, и ца хаьа, цхьаъ вовзахьара-м хӀора дара суна, суна ца бойзу уьш, Берлинехь хилла долуш хӀума дуй. Ну, ас боху, немцочо-м ца вийна иза. Немцо махкахь вуй. Ахьа представь де, вай Афганистане беженцаш дара, вай бусалба ду аьлла дӀадогӀу, царна вай хӀун дийр дара? Просто ойла йо аса. Ну, это пусть будет. Цара вайна тӀехь хӀун лелор дара ойла е? Цара вай доьзалш тӀехь, вайна тӀехь, вай цига бусалба ду аьлла. ХӀара АллахӀ вац хӀокхеран, цо ма боху, и переселение, 4-й сура, 144-й аят, пайхамарийн хьадисашкахь, хьан ян езаш йолу, именно бусалба нах болчу цхьана меттехь, цхьа община бусалба йолуш, вообще кхечу нах вогӀу йиш яц аьлла, вай баккъал бусалбаш лахь делла Афганистане, 300 тысяч адам дӀадогӀу. Вайна а вай доьзалш тӀехь цара хӀун лелор дара ойла е? От зависти к нашим мужчинам зависть у всего мира, у мусульманского, христианам-то дела нет, я имею в виду, католикам, гӀазкхи боцу. Яхь яц, заз, и юкъ царна, и хребет яц, и покорность, охьа ца таьӀаш, несправедливость йолча цхьа, хӀуъ дина цхьа аьлла, цхьа локхучу чохь и шен нохчалла хӀуъ дисна цхьа, хӀума диснарг вуй, и любой момент он срывается, несправедливость йолча, харцо йолча, кхета шен са охьадуьлли, до конца дӀавоьду, кхета, и генаш чохь ду, это в твоих генах. И тӀехӀотта уггар, хьо цигахь вуьйр вала цхьа гӀело еш, цхьа момент тӀенисвелча, Дела, хӀуъ хила тӀе ца хоьттуш, со ву, кхуьнан Ӏеткъар ду-кх суна аьлла, тӀехӀутта, кхета, ша болу гӀурт шена тӀе луучу, шена проблемаш еш. И ца лало-кх, заз, и дуккха цхьа а. Ну, у него цунна сурт гинера суна, и цунна а яра, Дала гечдойла цунна, Дала вирзина меттиг декъал бойла, цунна гергарчарна Дала собар лойла. Цунна а яра-кх, бусулба маж яра-кх цунна тӀехь. Неужели они, как, что они? Вай полностью ша бусулба бу мотташ. Ша бусулба бу мотташ лелаш вара-кх, статус гинера суна, вайшта накъостий. Эцо, хӀинца Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла ала меттан цхьа дезнаг даьлла-кх хӀинца. «Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун», хӀун динг бун бохуш, цхьа хӀума шийца еза-кх хӀинца. Суна-м ца хеззера, шуна хеззий те эзетахь цхьа и паллуьйтуш? Не, доьзалхо велча, я цхьаъ велча, Дала гечдойла цунна, Дала къинхетам бойла, цхьаъ санна диканаг вара вала, диканаг тоьшалла ду, да? ХӀинца хӀара деза хӀума, и дара цо дуьйцуш статусехь, со хӀун ала гӀерта, и шен медалш, и шен кубкаш, иштта шуна а гина хир ю, дӀа а хӀиттина. ХӀинца суна ала дезар ду, инна лиллахи, инна валлахи раджиун бохуш и кӀант. Ша цхьа бусалба бу мотташ лелаш вара-кх заза. Хин бакъдерг ас, цо соьга хаьттинехьара, ас эр-м дара цуьнга, хьо а, со а велча, хьох, сох бусалба цӀа хир вац цунна аьлла, ас объяснить-м дийр дара цунна, иштта къомах екъа яра аьлла. Нагахь нохчи бусалба хилалуш шайн неӀ бовзахь, шега хьабийца, ас ладугӀур ду-кх, Дела возалора, ас-м леха, суна-м ца карийна. Афганчохь доттагӀий бина ца леллехь, мара даза цхьа хӀума. Иштта аьлча, цу кӀантана ду, вайн хаа а ца хуу, вайн хаа ма ца хаьа уьш, цунна муьлш хилла, муьлш цхьанна кхайкхина вахана хир ву, кхеташ шайна цхьа хӀокхара дан ма дой, цхьа вымогательство, уьш шайна цхьа тӀехӀотта вахана хила а ма мега, тӀаккха вайн ца хаьа, и ца хуу, ца хууш ду, цу кӀантана цхьанна кепара иштта алалур дац, и вайн цигахь хӀун хуьлу хаа ма ца хаьа. Ну, вай бохург хӀун ду, вай цорш Ӏойхьазеха шар, хӀара йовсарш яц, уьш хӀун ю, ца ву, шича вейти, хӀара сброд яц, хӀара шайла бусалба ю бохуш йолу, хӀара разный, сирийцаш, палестинцаш, хӀара акхаро яц, хӀара афганцаш, вай цорш Ӏойхьазехаш бусалба дин ду. Кхин цхьа хӀума а яц. Вуьшта уьш на дистанции, на вытянутой руке латтош ма ю уьш миччанхьа. Это. Со хьалаьъначун ас беш латтара кхара гӀурт хӀокху, да, бусалба бу со мотташ, со а ма леллий. ХӀокхе доьзалш хьакхойкхуш, цхьа уьстагӀ эцчахь волчу, ши уьстагӀ жижигаш даош, со, короче, цхьа вообще беш бац, представить де, вообще баша ца беши-кх. ХӀинца хьажа, хӀинца мел дика бу хьан? ХӀинца мел дика бу хьан? Саламаш а ца кхуьссу хьуна, это дистанци латта хьуна, керт мел цӀена, хӀора дийнахь керт веш, кехат ло ас цхьа ма охьахой, кехат ца карадо. Ас хьалахь деш, мусорный пакет чохь бужуш, Дела дуьхьа церан неӀаре, царна и га а гуш, церан неӀаре охьайохкура-кх ас, так, битта, хӀара шунаг ю олий. Я соьга хӀума ала, хӀинца хӀокхара яккха ма езаш вара дӀа олий. Дела возалора йихкина. Уьш и цӀуьйтара охьакхийса юха бовлу церан неӀаре дӀахьош, церан неӀаре охьайихкина ю-кх ас, и ша йолу нехаш яц царна. Уьш цхьа хаза къамелаш шахий, цхьа гӀиллакх а, цаьрга дан ма дац, хӀокху эхь дӀадоккхуш вайтина пайхамар вац, цаьргахь хӀун гӀиллакх хуьлу ю. Царна они уважают только язык силы. Это гӀертачул, иза бӀаьргаш чу хьожуш, цхьа страх ахь ца юьллу, цец йоккхур ю, аьлла йоккхур волуш. Вайца дуккха яц, хьан тӀаьхьаре хьаеанарг, хӀокху тӀехула акхаро Сирера, стопроцентно насильник, маньяк ю, иза Асад боху мудак ю, цунна белхало хила, тӀехьаьжча гуш ма ю. Бераш ду, ах чолах, стопроцентно, важа зуда ю кхунна копия, ши чолчаш тера ду, 100%. Ах чолах бераш да, хьаеана акхаро. Ва, до, машен ма хӀоттий, скорый йо, пожарный йо, полиция йо, до, чо ремонт деш бо, техслужбаш йо, нана йо, табличка дӀахӀоттий. На парковке машинаш дӀахӀиттича, хьо яа цига хьава вац, не до, тӀе а хатта лоллелаш, йо беш, хӀума лело, де цӀа аьлла, хӀокху машен ма хӀиттий. Юха цхьана буьйсанна цӀа араваьлла со машен, ара вагӀо, юха хьалха дӀахӀоьттина. Аса воккхо, кӀант вара, йоно, ара яла, аса мудакиг сихара. Шен кӀанта хьавалаве аьлла, мотт беза, хьуна цхьа мотт ма ца гӀай. Ас бо, верза бо, сар машенна ахь кхин кхуза хӀоттехь, ас Ибра иштта дӀаала цуьнга, ас Дела возу, ас хӀара машен тӀе ечча дӀайоккхур ю ала кхуза, кхара машен суна кхузахь гахь. Хьо хьайн цӀахь ма ваций боху соьга, вай Германехь ду. Представь де. Ас бо, хьаерзал мудак хьо ма ярил, тӀаккха до тӀе яздинарг, табличка гуш ю бо, цу тӀе яздинарг хьажал, хьо Германехь ю мудак, хьан законаш соблюдать де, ас хьоьга иштта дойтур ду хӀинца дуьйна. Ахь хӀун дайцара, до шу Сири паргӀатъяьлла хьуна бо, хьайн Сири цӀа гӀо, мудак. Яло шу закон, иза веана шу феминист, пидорас, ша вег мегаш, куьйгалхо ма веана шуна, цкъа сад тиран дӀаваьккхина, вало шайн шарипат, шайн голубой демократи, шариат шайга ма ю шуьнца. Хьо хӀун деш шу кхузахь? Реза вац, ткъа машена чу хиъна цхьа бӀаьргаш хӀитта до кхо суна. Просто цу и моччахала хьалаьцна, дӀа просто цуьнан кӀантана хьалха цунна и ца дада, иза кора йолу чу корта а баьккхина, хьо кхеттий, элира ас цуьнга цкъа а, шозза а нохчийн маттахь. Соьх кхин ца хӀоттайо, Делан дахьа ца хӀоттийна цо, цул тӀаьхьа ца Ӏаза цига машен. Ша вахь хӀоттае, ас цунна и бохург ца дахь, цунна моттана дӀаяьлла хӀума ю-кх, Делан дуьхьа ас цунна тӀеетташ, теттана ас цунна и подъезде и дӀахьур яцахь. ХӀорш, уьш нах яц, уьш хаза аьлча, цхьана хӀуманах кхеташ яц. ХӀета, цаьрца дистанци, цаьрца цхьа селмаш елла ца еза, цаьрга цхьа бруда баха ца деза. ХӀета, цаьрца царна маьждиг чу вахана ракам хӀитта ца веза. Хьайн нохчи хила, хьайн Делах теша. Хьо цхьанний хьо Делах теша ву, доказывать дан де, хьо ца теша а дац хьуна, хьо маьрша ву, хьайн лаахь теша а ма теша, хьо нохчи ма ву. ХӀара вуй ша, хӀара ша аьлла обезьянаш, ой, хьаьжа, брюде, брюде, ассаламу алейкум, диниг. ХӀара бусалба дин ван дина кхара, цундела вай мехкарий цаьрга дӀаэхьа болабелла, хуьй, ниццехь Ӏаш йолу сутенёр яц, старый мудак. Хуьй хьо, ладоьгӀуш яра оха чохь, азнаш, вуй лаьтта беш, цӀерачаьрга связи бойла, совцабайта беза бохуш, хӀара сутенёр старый. Хуьй цунна боцчу безаман цӀе дага ца йогӀу, шен ден докъа тӀе вогӀург. Мила ву иза? Францерниг. Аса. Бисхан. Басхан, то есть Басхан Магомадов. Педофили, старый педофили, суннат царна, хӀокху нохчийн мехкарий там мах беш, представь де, цӀена ва бусалба динехь мегаш ма ду бохуш, кхечу къаьмнаш дӀаоьхуьйтуш ву. ХӀорш бу уьш, вай нах, хӀара нах йоцу хӀумаш ойхьаза бохуш берш. ХӀета шу, хӀара бусалба дин чу гӀулу. Маца ваьхьа хьо алиш, нохчий ваьхьиг, хьо йогӀур ярий аьлла, михи, хӀара акхарой, маца яхьа, я йигар яр аьлла, я за, вообще нохчий ваьхьиг, дӀахьажа яхь ма яц уьш цхьаъ. ХӀара мудакаш ю вай цорш ойхьаза яхарш. Шу маца кхета дохк, боху вай, хӀумма а ца боху. Вай сан хаттар актуальна ду шуна, нохчи волуш бусалба муха хилла хууш, и лохуш ву-кх со хӀинца, и суна объяснить дан. Хьо нохчи а вуьйш, бусалба хилалуш, неӀ бойуш, цхьа а вуй, иштта шайн валахь, доккха дехар дара-кх шайна вевзаш волу, шаьш тешаш волу Деле дуьхьа иштта чу волий, иштта соьга объяснить де алахьара цуьнга иштта, нохчи волуш, бусалба хилалуш, хӀара неӀ боху аьлла. Ас чӀогӀа леххера, суна и ца карабина, шен хуучо бийцахьара. Пока бац, собар дан деза. Зурзукай ву бара тхан статусе День России, мунадинг бохуш, поздравлениеш кхуьссуш, связи бойла, эс виц, хӀу алар цо, конфиденциальная информация, Зурзукай статус хьайоуьйтур ю вайн. День России статус хӀоттина Ӏаш ву боху Зурзукай. Европешка хиллий техьа, цхьа а церан арабевлла, хӀунца-м баьхкина яц цо, Гезара ара йолу. Дела вазлора, ас хӀокху европейчу меттана хьалчу и нахий, просто и шариӀат-мариӀат бохуш болу нахий бац. Просто штабелями, десятки тысяч хьагуллуш. И шаьш любить деш йолу меттигий, шайн дезаш долу закон, шаьш любить деш йолу параши издалека. ХӀокху миллионами ма йийш. ХӀета хӀокху чу яьржина. И искусственно тӀебомбанаш тӀехь Путин специально и дестабилизация шена хӀокхахь тӀом баккхале кхузахь латто, хьан чу теттина ма йий важа акхаро. ХӀета хьо через ихслам, через Аллах конфликташ кхузахь я. ХӀета хьо. До кеманаш дуч хьакхехьаш бари Лукашенкос граница, и полякашна дика самуй гӀарчӀа кертина, гӀарчӀа эгмира беч юххьа ежи, нисса хьежи. Полякаш оцу до того семхали. ХӀета, хӀунда акхарой хӀун до цаьрца чохь? ХӀара акхарой яра хьуна нисса оьшуш. И Путинс, и Лукашенкос хьакхоьхьуш кеманашкахь охьабихкинарш иццехь бу. Уьш барон самый чӀогӀа, короче, шайн уже ячейкаш йолуш ю ахь, стопроцентный, короче, подрываш я, теракташ я, ша долу хӀума, и стоп, эти пронюхали. А цул хьалха хьаяьхкинарш пока спящие ю. Ну, Сирера хьаяхкийтинарш и под видом, уьш а барон Путинс лодканаш тӀе хьакхехь. Через Грецию, Турцию, хӀун а динарг. Уьш хӀара Ӏовдалчун гуш ма ду хӀара уже. Шен тӀом дӀаболабалли, полный подготовка яри. На Европу давить, если эти, короче, Украинин тӀехӀиттахь, давить через этих дикарей, хетий? Спецслужб сема леза, Дела вазлора, полностью гӀо дан реза ву-кх со, любой европейский спецслужба яц, цунна хӀара акхаро яц, уьш выявлять еш полностью, оха чуьра ара хьокхуш. Полный содействие. Стопроцентная отдача дан реза ву-кх со. ХӀунда, хӀокху хан дика ду, хӀокхахь биттелча, кхидӀа мича доьду вай? Кхин догӀу меттиг ю шу цхьана? Шу кхин цхьаммо тӀелоцур дуй шу? Шу мохк паргӀат бохуш, кхин гӀо дийр долуш цхьа а вуй шуна, цхьа а вевзий шуна? Афганцаш гӀо дийр ду шуна, Ӏарбаш гӀо дийр ду шуна, а? Шу хӀума оьшуш, шу мотт ЮНЕСКО юкъа баьхнарш муьлш бу, Ӏарбой бу, шу мотт хӀумма а яц бохуш болу. Ӏарбой мотт беза мотт бу бохуш. Шайн мотт, шу цӀераш кхуьйцуш Ӏаш болу Ӏарбошна цӀохал дӀа ма бу шу мотт а, шу культура, шу нохчалла, шу варий дай. Самадовла, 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 да, хала ду, Самуэл, хаза наб йи вай, дика Ӏий, хаза Ӏий, Аллахо хьалуш ду ша дерг бохуш. Ду шу варий ден неӀалт сеттийла. Дуьло Аллахо законаш долчу дӀа а вай шайна, иза Аллахо кӀад ло ца ло хьовсийша? Дуьло. Кефираш байа безаш болу мунадин муши Аллахи мостагӀий болчу шу цхьа а аят, цхьа а хьадис соблюдать деш, лахь хьела Ӏама яхкана шу ублюдкаш. Дуьло Аллахо закон долчу, шариӀат долчу дӀа а вай, цу Аллахо шайна хула хьовсийша, дуьло иш? Нах хилийша дӀа вай тешаш дац шу цунах? Дела возалора, бӀаьргаш дакъойна гӀур вара-кх со хӀинца, со иццал чӀогӀа иштта тешаш хилча, ша дерг Аллахо деш ду, ша дерг цунна карахь ду аьлла. Со вообще са ца гатдеш дӀагӀур вара со и аятий, 4-й сура, 144-й аят. Пайхамаре хьадисаш сайна хьан хезна яра. Минот йоккхур яцара-кх ас бу кефирши махкахь. Минот. Со стопроцентно уверен ву-кх сех. Ва шу хӀун деш Ӏаш ду? Шу де, собар деш, шаьш деш доцуш долу хӀума нохчийн къоме тӀелаца бохий аша? Шаьш вообще хьокхуш дац аша Аллахе аят я пайхамаре цхьа хьадис. Аса-м и нохчийн къоман деза муха олуш, 99% нохчий бусалба бу. Ва Дела возалора вац цхьа нохчий бусалба. Я хилалуш ма вац. Ву мотташ лелаш ма ву ша, миска. Цхьа ламаз маьждигехь дечийн бусалба хила вац со, оказывается. Представь, да, просто так къахьегна-кх ас. Пхи ламаз маьждигехь деш, жамаӀатца динарг бан, ламаз ца хеташ, со волалле, чен бусалба ца хилла-кх со, представь, да, иш? Аса-м тӀаккха аша и суна дийцийша, со муха хилла бусалба нохчий волуш. Кхечу къомах волахьара, суна бош хила дацара, ну, нохчий волуш, бусалба хилалуш неӀ гайтийша. Объяснить дайша, Ӏилма долуш, вай дешанехь, ткъа шарахь Египтехь, хӀунеадин Каирехь, дипломаш, муфтият, молланаш дукха ма ду шу, ва хьадуьйли, объяснить дайша тхуна, нохчий волуш бусалба муха хилла. Кхин хӀума ма ца боху вай. И дин ма-дарра дӀа а дийцийша тхо дайшка, наношка, тхо ойхьаз ца дохуш цаьрца. Шу ма ю мудазонаш, ойхьаз евла езаш. Шу долу нехан йоӀ яц, наха шайн цӀен тӀе юьгуш йолу, мара юьгуш йолу йоӀ. Церан цу чу кхаьчча, и шен цӀийнан да а валий, ойхьаз юьйлуш Ӏаш ма ю шу. Тхо а ца довлуьйтуш, цундела полностью дӀадийца, Аллахо хӀун боху, ялсамани йийца, гуреш бийца. ХӀун деш хир ду а дийца, хийцадехь. ХӀун дийр ду гуреш? Полное описание рая Аллахо дӀайийца иза маьждиг чохь, микрофон, шайн туьйранаш а ца дуьйцуш, нохчий, гӀалгӀай къоман. Туьйранаш тӀехь латтош ма бу аша. Кхин хӀума а ца боху аса, сан яц кхин цхьа а претензи. ТӀаккха вай бусалба мила ву, мила вац хьовсур ду-кх вай. И чохь Ӏаш болу баккхийчаьрга хаза баккхий чохь гергара нах хуьлу, ненахой хуьлу, дехой хуьлу, юьртахь бехке нах хуьлу, сунтахой нислуш хуьлу цхьана юьртара. Оцу Чаллица микрофон чу дӀадийцийша бусалба дин. Чохь, шайн маьждиг чу юха рузбане мила вогӀу хьовсур ду шу. Юха рузбанехь чу чохь и нах хуьлу ца хуьлу хьовсийша шаьш и ма-дарра дӀадийцича. Нах йоцу хӀумаш. Шайн ден доӀа тӀе йогӀийла шу бала болуш. Шен ден доӀа хьоьлча чу цхьана дийнахь цу маьждиг чу гӀур валахь, ас 2 копег мах бац сайна хӀара хьахиъначул тӀаьхьа, цхьана дийнахь чу чу гӀур валахь я ваханехь. Аша хӀара хьалхе Ӏадийцинехь, дӀатесна дуккха хан хир ма яра. Дела воккхалора хир яра-кх. Дела къинтӀера волийла суна ас лелинчунна. Бакъ волу Дела ву хӀара ша дог кхоьллинарг. И цо гечдойла суна, со санначарна а, нохчийн къомана а, шаьш цхьаъ леладо моьттуш, цхьа хӀума ю моьттуш лелаш болу. Деца, ненаца, доьзалца, цунтхошца оьгӀазвала веш, хӀара хӀун дина ю ма яц суна? Шен ден доӀа тӀе яр. Яр дохьуш веанарг ойла, шен ден доӀа яр. Ицца дӀакъажо езаш ма хиллера, вай пайхамар ю ша олуш, цхьана хьала ойла езаш хиллера къотӀалгӀайна хӀума. Денан нанна, тхин нохчи къоман юкъахь дукха лелхар яцара хӀуна петух. Это, Дела возлора яцара-кх. Эццахь дӀа цецъяьккхина хир яра хӀуна котам. Ша санна йолу петушнех юкъахь лелла-кх пайхамар ю ша бохуш. Дебилаш акхарой тӀехьа а хӀиттина. ХӀора дара-кх нохчашна юкъахь мел дӀалела. Халиф, он герой своей нации, он свои традиции навязал всему миру. Пожалуйста, пожалуйста, ну, схьавал вай, суна ма вецара, сан дайшал чӀогӀа кӀант варий, вай тӀе ца лоцу церан буьйхо, а вайна и буьйхо хета. А царна ма ца хета, вай. Вай цаьрга дӀадохана ма дац, вай ма ца боху цара. Аша хӀун лелайо, куча ма шу, дебилаш ма ца боху вай. Аша хӀун лелайо шайн ши чой балаш, вообще нах е и. Аша хӀун лелайо, бераш, иштта долу бераш, аша хӀун ю шу? Вай цаьрга дӀадо, цаьрга шайн луъург леладе бо, ас боху, вай керта а дуьйла, вайна указывать ма де, зуда муха яьлла вай езий, саг дӀабу. Цара вайга хӀумма дуьйцуш ма дац, вайнаш ма бу и тӀе а лаьцна, и навязывать деш вовшийн. Дела вазвара вац, цхьана нохчичо вай бусалба дин, цхьана дега дуьйцуш дац. ХӀара суьйли ю-кх хьаяьккхина йолу. 10 шарахь муфти хилларг яра вай суьйли. Я дагестанец, я вернулся к себе домой, аьлла, дӀайогӀна-кх и. Цунна табло гича, цунна и хрибалешка гича гуш ма ю, хӀун ю, цхьа нохчий йоций. Это. Цхьамма нохчичо бусалба дин дуьйцур дац, маьждиг чу хӀоьттина ма-дарра, имма а, суна ша нохчи волчун, ша таг волчун дуьйцур дац вай. Ма-дарра хӀара дийца деш, оьгӀазвала везий ма, заза, юьртаца, махкаца оьгӀазвала ма веза. Хьо хӀумма йоцург хилла, хьо вообще таг хетар вац, хӀара хӀума маьждиг чу хӀуьттуш хӀара дийцинчул тӀаьхьа. Цхьамма дайна. Полный дӀаяьлла хӀума хетар ю, хьо хӀара муха дуьйцур ду? Цу чохь бехке нах, гергара нах, ма юьртахь муха лела волу, хӀара гӀурт бийцина. Но ас бо, ас хӀара буьйхал сайна тӀелаьцнарх, со сайн дайшин сий тӀе а хӀоьттина, и самый дӀаяьлла буьйха хӀума хила, иза кашвар реза ву-кх со, кхетий? Аса хӀорш нах яц цара дийца, ас дуьйцур ду-кх хӀара Дала мукъалахь. Пайхамарийн суннат дуьйцур ду, пайхамарийн хаза хӀумаш дуьйцур ду, асхьабаш лелийна хаза хӀумаш дуьйцур ду. АллахӀа обещать йина хаза ялсамани юьйцур ю. Дела вазлур юьйцур ю. Со до конца иштта дӀагӀур волуш ву-кх, хӀорш нах ма яц цара дийца. Аса-м уьш ма бара, со ма вацара оьгӀазвала везаш. Уьш бара нах, шаьш нах хилахь дӀадийца боху вай маьждиге ара ма-дарра. Иза YouTube чу массо а Ӏуьргахойшина Ӏаш, иза котамашка боху шайн цӀога а ца дойуш, полностью пайхамарс асхьабаш лелийнарг дӀадийца, АллахӀа обещать динарг, магийнарг дӀадийца. Шайн цӀога а ца дойуш, вай кхин хӀумма а ца боху, хӀара туьйранаш ма йийца боху вай наха, бусалба дин ду бохуш. ХӀара нохчийн хӀуманах хьекха а ма хьекха. ХӀара нохчийн хӀуманах шу хӀара кагделла, хӀокхунна дукъ тӀехь айаделла а дара хӀара, хӀокхунна дукъ тӀехь каггалур ду хӀара. Всё. Нохчалле хир бетта каг вогӀу ваьрта, амма бусалба дин кагделла, юкъа ах даьлла. Цундела эцо лауреатс элира-кх в последнем своём этом эфире: «Суфизм — это трава, в которой прячется змея по имени салафизм». В высокой траве суфизма прячется змей салафизм. Дела, заз дукха баккхий нах гора-кх суна хӀокху хӀуманах ца беш. Со жима волуш ца кхета цо хӀумаш, заз. ЧӀогӀа жима вара. Баккхий нах хӀокхунах ца безаш гура-кх суна, хӀокхунах дукха шен уже хан йолуш, уже дуккха баккхий нах ба, 60, 70 баккхий. Вообще безаш бацара-кх уьш хӀокхунах. Да, Ӏонкар хӀитташ, му алара цара, везан Дела. Ӏонкар хӀиттарх Дела Ӏехалур вац алара-кх цара. И ламаз деш болчарна олуш ма дарий цара. Ӏонкар хӀиттарх Дела Ӏехалур вац. Дела даг чохь хила веза. Халиф, и вай боьха Ӏадаташ дӀадаха дезий, вай динца догӀуш доцуш ду? Дела вазлора, уьш дӀадаха а гӀоьртина, хӀо бусалба дин полностью ниръелла-кх, и ма суна. Полностью. И шен демаре дӀадоьдуш ду. И хӀунда ду хаьий? ХӀунда ду хаьий, ас вай дӀа олу. Вай дайша хьегна долу къа дуй, шайн цӀий Ӏенош, шайн могашалла хила, шайн доьзал шаьш хила кхуллуш, хӀара хӀума, хӀара испокон веков хьадахийтина болу цара Далла гергахь, адаман гергахь шаьш нийса хила гӀертина цара хьегна долу къа сий тӀе кхойдина хӀара хӀума дуй, цундела полностью ниръелла-кх хӀокхунна. Дела дӀа аьлла-кх. Цхьа боьха Ӏадат ду-кх нохчийн, туалет йича цу тӀехь цӀа деш. Иза юкъе дӀа Мегаш дац, песок чу иштта раз, раз аьлла Ӏуьрг даьхна, кайохчу охьахаа веза пайхамар санна, урамехь воьдуш лаьтташ, дӀаса ца хьош. Цундела боху аса, боьха Ӏадат дац нохчийн, дӀадаккха деза, туалеташ дӀаяха еза вай. Еза, гӀуммагӀаш дӀаяха еза, тӀулгаш дохка деза ведар чу. Прям чу чохь тӀулгаш дӀахӀитто мегар ду. Цхьа шегара дуьйцу моттар ду вайгахь, мокх хьадийш ма ду, вай-м дац вайгара хӀума дуьйцуш, Дела вазлора дац. Я цхьана ден цӀа тӀе харцо кхоьллина вац, я кхуллур йолуш вац. Ну, ас бохург ду, даздина, охьадиллина ма ду вай, тӀелаца боху вай. Вот хӀу тхойга цхьа туьйранаш дуьйцуш ду шу, хӀокхахь ша бусалба. Дийца, гӀумагӀ чу дохка деза тӀулгаш. ТӀаьхьара каш тӀе дӀавуллуш, тӀекхуссуш берг и киснахь лелийнарг бу моццун. Гиний шуна церан кешнаш тӀехь долу цхьа булыжникаш? И тӀулгаш цигара деана хила дезий? Деза хилийта, энергетически, 1400 лет шен дӀай-схьай хьехаделла, уже магнитный буреш, поле, ток там бу цара. Чу боху иштта, пайхамаре сий тӀе кхийдаш буй хӀун а дин. Цхьа къаьхьа ду, вай хабар де, цхьа собар де, пайхамаре сий долуш меттиг гайтиш суна. Цхьа меттиг гайтиш суна, цунна сий боху. И боху кху ду хууш, дуьйцу те аса нах сий долуш. И сий хила ма деза тӀекховда. Мичахь ду и? Цхьа меттиг йийциш цунна сий долу. Цхьаъ. Цу Ӏарбойн понятишкахь чӀогӀа крутой ма ву иза, заз ма бахара. Вай понятишкахь хӀума яц. Вай тӀаккха представь де, вайна юкъахь вийца а таг воцург, пайхамар муха хуьлу вай? Вообще боккха пал ма бу хӀара. Вайна юкъахь вийца йиш йоцуш волу таг святой муха хуьлу вай? ЧӀогӀа хаза гӀиллакхаш долуш хилла, жен дӀагойту шуна, хаза гӀиллакх долуш воккха таг хилла. Вайна юкъахь. Кругу семьи вийца йиш яц. Однажды сами говорят, что пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, дорогие сестры, для вас на заметку. Однажды пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, говорят, прошла мимо него женщина. И пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, ушёл быстро домой. И нашёл его жена Зайнаб бинту Джахш. Она сидит, кожу обрабатывает. Сам знаешь, как это тяжело. Там какая-то всё равно растворе, это пахнет и так далее. Кожу обрабатывает. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, он с ней связался интимно, саллаллаху алейхи ва саллям, с нашей матерью Зайнаб, да, и возвращался и сказал этот хадис. 21 тысяча лайк муха йиллира иза хӀума. Просто ойла еш мел акхаро и. Не, ас боху, хьажа, хьан цо и динарг, да, дина цо, дина цо шадерг. Просто шайн юьртахь иштта воккха стаг представить вайш. Хьо мичара вогӀуш ву аьлча, шун нана Зайнап дӀанисина вогӀуш ву со муха эр ду? Вообще, ойла я. Да, я Аллах, чё со как раз нохчийн маттахь дословно даккхийна ши бакъалай, Ахьмадай, И ду, дословно, хьо мичара вогӀуш ву аьлча, шун нана Зайнап дӀанисина вогӀуш ву аьлла, хьадис дийцина цо. Представь, ди? Бинту Джахш бохург, маймале, уй, виран йоӀ бохург, да? Вай кхузахь виран, маймали, отец молодого верблюда, ара Адам, и Костецкис ма бахара, и цхьа юьхь хьалоцуш, юьхьӀаьржа хӀиттош, короче, и къаьхьа ма ду кхара лелина. ХӀара дийца там, я хӀума ма дац. Виран йоӀ бохург ду кхара. ЧӀогӀа хаза название. Кхузахь маймалли бераш ду, аьмкалли молодой, аьмкалли отец ву Абу-Бакар. Отец молодого верблюда. Представь, де. И муха туьйлар веций? Вообще, ойла йиш цунна. И хӀинццалц и бохург хӀун ду ца гӀайна нахана. ХӀинца хӀокхара пайхамаро дийцинарг дӀадоьшуш цхьа хӀумаш леладо, хӀокху хьажа, хӀокху хьажа просто. Сахих Муслим, 7510 тире 3004. Короче, эти юа духа. Передают со слов Абу Саид аль-Худри, да будет доволен Аллах, что посланник Аллаха сказал, представь, де, ладогӀал дика: «Не записывайте мои слова», боху. Ойла елахь цу хӀуманна. «И пусть тот, кто записал что-либо, кроме аятов Корана, сотрёт это». Хьажалахь. Бухари, Муслим хьадисаш дӀадайа дезаш ду. «Передавайте мои слова, нет в этом греха», боху. «Но пусть тот, кто будет возводить на меня ложь», Хаммам сказал, я думаю, что он сказал, намеренно приготовится занять своё место в огне. Сахих Муслим, Сахих Бухари, и ша деш, уьш яздеш берш, шайн меттиг кечъе боху пайхамаро, представь, де. О, словаш передавать де аьлла, дӀа ма язде аьлла. Прикинуть до я? Ша дуьйцург дӀа ма язде аьлла, кроме Корана аята. ТӀаккха хӀинца какого хрена суна хӀара хьадисаш шичина мара яккхий, хӀун яздина гӀилли, шича ялий, мегаш дуй. ХӀара какого хрена дуьйцуш ду аша суна? Со къоман мега хӀун дан дуьйцуш ду аша хӀара? Пайхамаро ша боху, шен дешнаш дӀа ма язде, просто передавать де боху. Иза уст-уста. Аша суна тахана охьайиллина устав какого хрена йина хӀокхунах? Къуръан-чуьра цхьа а аят аша вообще лоруш я хьокхуш дац. Аса-м суна отдельно бусалба дин хӀун дан кхоьллина аша? Цхьа а ламаз де аьлла, да, представь, де, целом Коране нет слова намаз, как его совершать, во сколько раз, когда делать, что читать, в какую позу стать. Аша ойла еш, целом Коране ламаз ма дац, эй нах. А фарз, Аллахо тӀедиллина долу фарз, цу чохь хила ца деза, цу чохь хӀун ду хаьий шуна? Карабаьхкина зударий дӀанисбан безар ду, ва бераш дуй, вообще, половозрение лай доцуш, и берашна развод муха еза ду. Это дуьне чӀера букъ тӀехь ду, нун. Ламаз дац-кх. Шайна и карда хьадайша, чу хьадостур дара вай, иштта ламаз муха дан деза. Хьадийша уже гуш ду шуна, пайхамаро ша аьлла, вообще шен къамел дӀа ма язде аьлла. Это, хӀара хьадийша вообще оьшуш дац. Бусалба дин. Вообще дан а дац шуна бусалба дин хьадийша дӀадаьхча. Ламаз муха дан деза а дац шуна. Аса меца Къуръан царна ламаз муха дан деза хууш цхьа а вуй. Представь, беш, Аллахо аьлла а доцуш, Аллахо аьлла а доцуш, 1,5 миллиарда адам раком хӀуьттуьйтуш бу-кх и нах. До того чӀогӀа приход тухуш бац иштта. Они там лазейку нашли, как бы, пророк Мухаммад цо аьлларг де аьлла. Вот, значит, вот, видите, значит, мы должны там, всё это толковать, я ж могу. А пророк Мухаммад де аьлларг хьо деш валахь, цуьнан суннат полностью лелош хьо хилча, тӀулгаш хила деза киснахь. Это стопроцентно по сунне хьо лелаш валахь. Иштта долу бер дало деза, цу полный суннат хьалдуза. Шича стопроцентно яло еза, дейшах стуннане еза. И са коьрта чохь, шайн коьрта чохь муха тарло, цунца са коьрта чохь тарлуш дац, са дейшах стуннанас муха йийр ю. Просто противно ду суна дуьйцуш. Это, ну, хьайн вешин зуда дӀайига мегаш ду, бусалба динехь, шина накъостах ши ваша веш, нехан дега, нега, йоӀ кхиъначаьрга хӀума а ца хуучу, зуда дӀаяла мегаш ду. Хьан имущество ма ю зуда, представь, деш, зуда имущество юкъа йогӀуш ю шуна. А халиф вуй кхера, и голубой вала, хьан имущество хьаяккха йиш йолуш хӀума, букъ боху хӀума а етташ. Хьан зуда а ю хьуна цу юкъахь. Прикинь, да, хьан зуда хазделлера халифан. Иза букъ боху дечка тоьа, цӀоган кӀел мера а тоьа, лай йина, хьан зуда хьаяьккхина, дӀайига йиш йолуш ву-кх бусалба динехь шарӀ долчехь халиф. Это голубой и яла, и мел харцо лелош вала, цо, иза дуй, бусалба вац ша алал, цунна дуьхьал вала йиш яц хьа, и свергнуть ван йиш яц хьа. ХӀара хӀу ю вообще йийца а ца йийца а? Важа, ас цхьа хӀума юкъадаьккхина нохчий дуй, если лаахь. Реза вола, реза вола. ДӀадеший? ДӀадеша, дӀадеша, вайн дика хӀума хилча, вайн новкъа дац тӀейогӀург дика хӀума, хоржуш яла. Да, да, валлахӀи, иштта, демократи вайн нохчий маьрша хилахь ду, каждый должен предлагать что-то дельное, да, я от себя предложу тогда. Так, молитва отца на башне. О, аса рассказ ю, да, тӀам тӀехь волуш, граница охранять еш, рассказ ю аса, да. Человек, который совершает обряды зикра, маулида и так далее. Потому что человек, который наркоман или алкоголик, он наносит ущерб лично себе. Он совершает грехи, нанося ущерб только лишь себе. Да, он делает то, что запрещено, но это является меньшим злом, потому что тот, кто совершает обряды зикра, обряды маулида, это тот человек, который посягает на религию Всевышнего Аллаха, и это гораздо больший грех, чем пить алкоголь или быть наркоманом. Поэтому мое отношение к этому, оно таковое, нравится вам это или нет. Поэтому мое отношение к исламу точно такое же, как к нечистоте. Нравится вам это или не нравится. Марша Ойла, оставайтесь свободными. ХӀара пишман дохкуш ю-кх вайга цхьа ала гӀерташ, вай дайшна цхьа ала гӀерташ. Кхин цхьа къотӀалгӀа хӀума гойту шуна ас нисса дӀадолалуччу хенахь, бусалба дин нисса хьакхаьччина дӀайолаелла ю. Дика хила, Ӏуьйре дика хила боху бахарх, цуьнан цхьа а ял аьлла бац. Керста нахера перевод дина схьаэцна ду иза. И ма ала аьлла ду Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏарбаша бусалба дин и ма диллале, цара «Ӏим сабахьан, Ӏим масаан» олуш хилла. Ӏуьйре дика хила хьан, суьйре дика хила хьан. И ма ала, Дала вайга «Ассаламу Ӏалайкум» ала боху аьлла. И схьаэцар муха ду, и салам юха хьаэцар? «Ва Ӏалайкум салам» аьлла, оццул дела деза, лакхий тӀехдалар мел бу хьуна. «Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ». Ахьа «ва баракатухӀу» тӀе а тоьхчи, 30 сов яьлла ю хьуна. ТӀаккха хьуна уггара безам хилларг хьан хӀусамнана, хьан йоӀ, хьан йиша, хьан нана, цаьрга а ца делла салам хьанна лур дара вай? Хьайн доьзалхочунна ца делла хьаьнга лур дара ахь и безам хила безаш болу? Вайна юккъехь ялсамане яккхийчу некъ и хилча, и безам вай кхио безар бацара, хӀунда ца ло вай салам? Иза гӀиллакх довла ца лаьа вайна, и гӀиллакх ду тардина вайна, и гӀиллакх моттийна. Дац шуна юкъадаьхна хӀуманаш ду. Иштта жим-жим, жим-жим, жим-жим дац, и массо а вай дайша охьадиллина долу хӀуманна тӀекхийдаш хӀара ублюдкаш яц, хӀорш дӀа кего яхча. Хьалаца бух, тӀам, цхьа хӀума йоцуш, цхьа къотӀалгӀа хӀуманаш ма ю хӀорш юкъаяьржина, хетий? Порождение Сталина, хетий, нохчийн къам арадаьккхинчу хенахь, иза латташ тӀера, хӀинца Брод охьа а хаьина, хьан нохчийн мотт Ӏамийна, и къам цигара юхадерзале. ХӀорш юкъаяьржина, хӀара мразаш ю хӀорш, хетий, хӀокхарна нохчийн цхьа хӀума ца деза. Кхеран сиди отторжение ю церан, нохчи хила, нохчи хила хала ма ду. Нохчи хила атта дац, хетий. Бусалба хила дӀаяла атта ду, хетий, иза ракам хоьттачарна дийнахь пхиаза и лело атта ма дуй, позу хӀитта. Хетий, хьо доьналла хила, яхь хила, хьайн хӀуманна да хила, хьайн къамелан да хила, хьайна ша дерг тӀе а лаьцна, ответственность тӀе а лаьцна, дӀаваха, и хала ду, и лело атта дац и. Ну, кхара нохчалла маца лелайо, шайна цу нохчаллех выгода оьцуш. ХӀинца, например, кефираш болчу хьайогӀучу хенахь мудазонаш нохчи ю аьлла хьаоьхуш ма йий. Хетий? Дера ю, дера ю. Кефираш болчу, сехьа болчу хенахь границехь бусалба ду ма ца аьллий кхара шаьш. Хетий, нохчи ду шаьш аьлла. Юха хьаяхкина елча бусалба хуьлу кхарах. Хетий, шайн гӀуллакх уже чекхдаьлла границехь дерг. Кехат хӀума хьаэцна, всё, хӀинца бусалба ю хӀорш. Хьан йогӀучу хенахь нохчи ю аьлла яьккхинера мудазонаш, хетий хьо, Европе. ХӀинца нохчи оьшуш дац уже, хетий, нохчи полный хӀума шадерг бехдина бовлуш ма лаьтта уьш вай Ӏад тӀеийчарна. Вайга йист ца хуьлуш, Ӏад тӀекхаьчча йойур ю шу боху кхара. Хетий, шу тӀекхаьчча дӀакъежо езаш ю, шу АллахӀан мостагӀий ду боху. Вай собар де, собар де, собар де. АллахӀан мостагӀий тхо хилли, ша волу кефир, биснарш, и царна хӀун дан дохку шу? Аса мица социальный службаш чу дохуш цига олий шаьш до, кефирский тӀехь седарчий дуй, нохчийн байракх тӀехь, аша магийна доцуш долу, аша дӀадаьхна долу. Уьш цу тӀехь ахчана тӀехь, уьш ца го шуна, ца гой? Цу чу хьожий олий, собар де аша оха, четвёртый сура доц, четвёртый аят, царна шу зударий насиловать бийр бу шуна, тхо ницкъ хьабаийта аша олий аша? А? Шу кефирш яй еза, шу тӀекхаьчча олу шу варий ден цӀенна Ӏалашчул сеттийла. Шу цхьаъ шайн дагахь дуй, иза бусалба дин чохь и дуй хаийта ма ца яхь шу? Иза бусалба динехь и дуй хаийта ма ца яхь шу? Это же тхойга ма атта. Нохчийн къам иштта къамкъарг лаьттаче майра йойла шу эли, хӀума дац, хӀума сих хир да вай хӀинца и къам маьрша даьлча, аша и къамел юха дан ца до, вай хьовсур ду. Аша мила йой а, шу хӀун йойуш лелла а, это, аша хӀун дина, вай ша. Высказаться на этот счёт. Цхьа а хӀума деш дац, ма-дарра дийцича дуй. И маршо хила дуй, тем более иштта тийна дац, Ӏийр ю уьш. Иза тахана къамел деш, ма Европе хьабаьхкина, хӀунда дина бусалба хилла. ХӀара къамелаш дина болу нах буй, хӀара къамелаш дина болу нах буй, со дийна ца хилахь, ас весет ду-кх, хӀорш цу къоман паспорт делла, аша дӀалелийтахь, ши капек мах бац шу, со цу дийнахь дийна ца хилахь, пусар хам бац шу. Телефон хьо вех дац, короче, хьо вех дуй, хьо деш ю къадала, собар де. ХӀара нах бац, собар де, нах йоцу хӀума шаьц. Цу къоман паспорт делла, цу махкахь хӀорш яхийтахь, Дала, Дела къинтӀера ма волийла шу. Дуьнен тӀе цхьа ирча хӀума хьахор дара ас, нохчийн Ӏадат ду бохуш вайна юкъахь лелаш долу. Маркхетар олу цунах. Жиманиг воккхачун маркхетар иза хаза дика Ӏадат ду. Цунна дуьхьал вай хӀума бохуш дац. Амма вовшийн махрам боцуш болу кегрий, зударий марбетта балар, иза динан дуьхьал дохуш, ирча, оьзда доцу хӀума ду. Масала, хьан гергарчу кегрий хьан хӀусамненан маркхетар, я шичой вовшийн марбетта балар. Дала хӀора боьрша стагана тӀедиллина ду шен чуьра зударшна дола дар, уьш ларбар, уьш Ӏамабар. Ткъа царна цхьа а махрам боцуш болу кегаршка цаьрга куьйгаш ца Ӏиттийтар оцу юкъа догӀуш ду. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Нохчи а волуш цхьана бусалба вашас деш къамел ду хӀокху интернет чохь. Вовшийн махьрам боцуш болу боьрша нах, зударий марбетта балар, иза чӀогӀа ирча Ӏадат ду вайн юкъера. ДӀадаккха деза бохуш хьахдо-кх цо. Ткъа масал даладеш, цо шен накъост зудчун маркхетар, тӀаккха шичой, маьхчой вовшийн марбетта балар, боьрша нах, зударий. Иза, масалан, и даладо цо, тӀаккха динаца иза мегаш ца хилар хьахдо-кх цо. ТӀаккха цо динчу къамелан жоп луш, оцу цӀахь КВН-чига болх бина олуш, хӀинца цхьана хьаькамийн гӀонча волу, Ӏедал белхало волу цхьа накъосто чӀогӀа ирча, гӀиллакхах воьхна, сий тӀе кхеташ, чӀогӀа цхьа ирча жоп ло-кх цунна. Цхьа ехо видео ю-кх чохь. Суна уггар хьалха тидаме лацийта лаьа суна, и мегаш ца хилар хьахдина волу и бусалба ваша вуй, цо динчу къамелан реза воцург вуй, масала, шу кхетам хила мега, хӀан-хӀа, динаца мегаш ду иза. Я кхетам хила мега шу, динаца мегаш-м дац иза динехь, амма тхан Ӏадатаца догӀуш ду и, цундела тхуна мегаш ду-кх иза аьлла. Иштта кхетам болуш нах а хила мега шуна. Амма цо шуьга дина долу къамел шуна цхьаьна халахетар долчу агӀор ца дина-кх цо. ГӀиллакхехь, хаза, шуна и дӀахезар долуш, дӀахезча аша ойла йийр йолуш, хазачу агӀор хьехар ду-кх цо шуна деш. Аша и тӀелацахь а, ца лацахь а, шу бакъо ю иза. Нуьцкъарх шуьга и тӀелоцуьйтуш вац иза. ХӀинца хӀокхо ма-дарра дона, хӀа, хьо хьайн зуда дона, хьайн накъостан маркхетийтар мегаш дуй, хьо газа ю хьуна хьо, хьо таг валахьара, хьуна и мегар дацара хьуна бохуш. Ца до цо хьоьга и къамел. Иза дона, хьан шича марйоьлча хьуна мегаш дуй, маьхча марйолар мегаш дуй, хьо тӀаккха таг вац хьуна бохуш. Ца до цо и къамел. МашаАллахӀ, чӀогӀа хаза, гӀиллакхехь, нохчийн маттахь деш къамел ду цо иза. Эрзак, вот он, чохь ладоьгӀуш, Ӏаш мер шу ублюдкаш. Ас боху хьоьга, КВН болх бина вац хьуна со, хетахь. Цхьанна кепара нохчийн къоман сий тӀе кхойдина вац со, нохчийн къоман дайша охьадиллина хӀума хӀара нийса дац баьхна вац со, хетахь. ХӀинца хьоьга ду, Котам, хаттар. Аса-м шу муьлш ду? Шу хӀу ю вообще? Нохчийн къоман дайша охьадиллина хӀума нийса дуй? Шуна хаза объяснить деш варий, хаза хьера. Хьан ерза а къотӀалойн хӀума. Хьайн чохь хьайн боьрша боцуш, хьайн кхиъ беш болу доьзал бен хьайн хьехамаш. Интернет чу яьлла. ХӀокху интернет чохь тхо доьзалш бу. Хетахь? Шу пришман доккхуш, охьа а хевшина, тхо тхайн доьзал кхаба гӀерташ, дойда-хьойда лелаш, шу къотӀалойн хӀумаш, церан коьрта чу, хӀокху къомаца догӀуш доцуш долу, боьрша доцу хӀума долуш ю шу говнош, это хаза къамел. Шу хӀу, шу вообще шуьга хаза къамел хӀу аьлла дийр ду? Тхо дайша охьадиллина, хӀокху къоман дайша охьадиллина долу, шу массо а хӀума хьоьжуш, и сийсаз деш лелаш йолу, шуьга цхьа хаза къамелаш дан а дезаш ю, хьеста дезаш ду шу. А? А, представь, ди хӀокхе, машалла, хаза къамел дира. Хьан ерза, мудак, кхидӀа дийца бусалба дин? КхидӀа дийцийша шаьш нах хилахь. Цу шича накха баьча 5000, цунна махрам хуьлий хаийта, цу несса 5000 накха биъча, нормально дуй хаийта. И нус а, и шича а яло мегаш дуй хаийта шайн боьрша доцу динехь. Хетий? Хаза къамел деш варий. Хаза къамел деш, я де докъа тӀе дохуьйтуш ду аша хӀара къам. Хаза къамел деш ма варий, хаза дийцарий. И къам маьрша далара аша дуьйцур дацара. И къам маьрша долчийн шу иза къоме Ӏаш шаьш ю яц хаийта, яьхьна яц шу цхьаьллиг цхьаъ. Цхьаьллиг цхьаъ. И шайн дагахь дуй хаийта яьхьна яц шу. Шу тахана-м чӀогӀа майра дойла шу. Аса-м шу муьлш, шу хӀу ю алиш, нохчийн къоман дайша охьадиллина цхьа хӀума нийса дуй, нийса даций, дӀадаккха дезий, иштта лела дезий, иштта лела ца. Шу хӀу ю, шу вообще муьлш ю? Шу мичара, шуна, шу хьан векал дина ду? Шу хьан хаьржина ду и къамелаш дан? Шу муьлш ду тхуна хьехамаш бан? Шайн чохь шайн боьрша боцу доьзал, шаьш санна боьрша боцуш болу шайн доьзалшна юкъахь бай ши хьехамаш. Шайн доьзалиг ала до, хьан шича а хьан тӀеяхийта мегаш ду хьуна ала, мара ма эккха цунна, мичча хенахь хьаяло мегаш ю. Хьайн нус санна иштта мара ма эккха ала, и ваша велча мичча хенахь хьаяло мегаш ю. Иштта шайн боьрша доцу долу дин дац, шайн чохь дийци ши. Шуьга цхьаммо хӀума бохур ма дац. Хаза дийца. Иштта-м нуьцкъ балара хаза дуьйцу, ца дуьйцу вай гойтур дара шуна. Хетий? ХӀара мудак суна йогӀа, курал цӀог сецча яц хӀара, кхетий? Грузия йолчу хенахь, цу хенахь дика яра хьо, Тота. Чу ца деана, беран букъ баьлла. Дестан къамелаш дан дог до, Швеция хин, 80% атеисташ болчий хин, Аллахьан закон ду хӀара мудак нохчашна. Хьан ерза, хьо цхьа Аллахье, цӀогнех хьокхуш яц хьо къотӀалойн. Хаза дийца деза хьо. Хьо мича йогӀан переселение, мичина а бусалба. Хьо шича мара эккхар тӀе кхаччалц бусалба ю хьо. А, цу тӀе кхаччалц нисъелла бусалба ю хьо. Шу цхьаъ бусалба ю цу тӀе кхаччалц. Дела вазлора яц, и дин лело нах ма яц шу. Иза дин тӀехь чекхйовла цхьаъ таг яц шу. ТӀаккха шайн ши пӀелг билле шайн Ӏуьрг дакъовле Ӏад Ӏайш. Кхета шу? Хьо нохчийн къоман хӀуманна тӀехь йойда хьа а яьккхина шаьш нохчи ю аьлла, юха нохчийн хӀума тӀе бехалш хьоькхуш шу лелийтар яц боху. И боху шуьга. Шайн Ӏуьрг, ши пӀелг билла шайн Ӏуьрг дола де, шайн дола дайтале боху шуьга. Шу нохчи цхьа хӀума дийца, таг яц шу цхьаъ. Шайн дин дийцийша ша ма-дарра. И дийца а ма яц шух цхьаъ таг. Шайн дин дийца. КхидӀа а дийца и мара эккха хӀунда ца мега. Объяснить дан ма дезаш. Хаза дийций аша, хӀаъ, тхо нохчийн хӀума боьха ду, объяснить де аша. И шайн цӀена бусалба дин кхидӀа гӀо цу тӀехь, дӀадийца а кхидӀа а. Цунна накха баар дийца, и ялаяр дийца. Пайхамаро лелийнарг дийца цу шичина тӀехь шен. Шен кӀант приёмный хьа а яьккхина, ерзан гина. ДӀадийца шайн боьрша доцу дин кхидӀа а. КхидӀа а, до конца дийца, ма деза дӀадуьйладеллехь. ХӀокхахь боьха хӀун ду, оьзда хӀун ду вай, хьовса хьаюьйла хӀокху, дист хуьлу вай. Я шу лаьа цхьана гӀовш кхетта, охьа а ховш вай, хӀо дуьнен тӀе мел бо матте перевод йойтуш вай хӀун дуьйцу. Вай боьха хӀун ду, цӀена хӀун ду, хӀо дуьнен дӀагойту. Цхьаъ таг ю шух охьахаа. Цхьаъ. ПӀинтӀера вала юкъара ваьхна. Хьо бакъ луьйш, Делла хьо нийса луьйш ву. Шаьш бакълуьйш далахь, хьан жоп, ой, хьан вопросана жоп дала деза цара. Да, 100% хьо бакълуьйш ву. И ала хӀума дац. Бакъахьа ву боху адамаш дуй, хьо хезна ву, хьуна ала хӀума дац. Иштта ду ас. И правилаш, и установкаш ас дӀахӀиттина яц, уьш вай дайша охьадиллина хӀума ду и, кхетий хьо? И суна дагадеана хӀума дац, ас юкъадаьккхина хӀума дац, кхетий хьо? Со царна, со сайн хӀуманна тӀехӀуттуш ву. Со сайн дайша хӀуманна тӀехӀуттуш ву, со юьхьӀаьржа хир воций хаьа суна. Со до конца дӀавахар реза ву-кх, со бӀаьрга негӀар тухучу заманахь, со шеко яц, со харц ву, нийса ву, со 100% нийса вуй хаьа суна. Со нехан хӀума лардеш вац, в отличие от этих ублюдков. Кхетий хьо, со нехан хӀума лардан обязан вац. Со нехан хӀума сайн дайша хӀуманна хьала а даьккхина, тӀехула тӀе бехдалийта декхар вац. Со Ӏарбошан, гӀазкхашан декхар ца вахана, в отличие от этих ублюдков. Да, нийса лоь аша, хӀинца 21 век ю вайн, дуй, уже интернет ю, ша вегу, все курсы, Къуръан хьала а даьккхина, перевод йолу, нохчийн маттахь, гӀазкхийн маттахь. ХӀинца Дала мукъалахь, хаза дӀадоьрзур ду аша дерг дуй вай, пятилеточкаш тӀе Ӏарбойр бу Дала мукъалахь. Маршалла ду шуьга, массаьрга. КъинтӀера вала юкъа ван, маршалла ду шуьга. Халиф, тахана Нохчийчохь мох баьллачух тера ду, цхьа боьлча гӀалахь, кхечанхьа, цхьаццанхьа, ткъа тхойнаш хӀуманаш дӀа а хьош. Цхьаболчара, короче, юха цхьа статус хӀуманаш юкъа муха, АллахӀ оьгӀазвахана боху. Юха кхин цхьа нах бу. Суна оьгӀазвахана, хьуна да аз ма валий, оццул оьгӀазвахана дика Ӏийна а бохуш, юха кхин цхьа нах бу, короче, и оьгӀазваханчух тера ду. Вайса положение йолчух тера ду, короче. Вай коьрта чу доьллина-кх, туьйра дуй, коьрта чу доьллина-кх. ХӀара хӀун дан оьхуш ву оьгӀаз? Го, адамийн сибате Дела вуьгуш бу шайн коьрта чохь. ХӀара-м АллахӀан бакъалла а ву, цхьа зуда санна оьгӀазвеш, дегабаамаш беш, цхьа бер санна. ХӀета, ву хӀара-м бакъдерг дийцича. Царна цундела и ма вуй церан коьрта чохь верг. Аса-м Дела оьгӀаз муха воьду? Ойла е, адамийн сибате муха вуьгу Дела? Халиф. Хезаш вуй со? Халиф, ахь элира хӀинца дукха йоцуш, хьай хьо цхьа вехьа дац цара тешнабехк бина, иза вехьа, цара тешнабехк бина хӀума дахь дуй, короче. Диц ма делахь, хьуна тӀехьа лаьтташ нах буй, чӀир бохуш долу хӀума дуй вайн нохчашна юкъара цхьаммо дӀадаьккхина дац хьуна. Цара цхьа тешнабехк бой тӀехьа тӀе а кхетта, кхин хӀун дан нах яра уьш. Хьо по-любому диц ма делахь дац, дӀадоькъур долуш нах буй, чӀир бохуш долу хӀума цхьаммо объясни дӀадаьккхина дац. ХӀокхара олу бусалба дин чуьра араваьллехь, вен везаш ву хьо, корта боккха безаш бу хьо. Собар де, накъост, хьо нохчи вац. Ахь муха вуьй хьайн нохчи? Нохчи ма ву хьо. Нохчи муха вуьй ахь? Дац, хьайн ден кӀант вац хьо. Хьан дас-нанас вина вац хьо, хьанах вина ву хьо? Нохчи ма ву хьо. Иза кху чу а йолу дукха хьоьжу цхьаъ вуху жа нохчи опустить бина гӀазкхиш. ХӀара дина бохуш, дац, и къамелаш деш, и къамел дина арихкхи кху чуьра ваха вахана. ТӀаккха хьажал, и чу а ваьлла, хьо чу а ваьлла, и хезаш хир ву хьо по-любому, хьо чу а ваьлла, дац, ахь суна чӀогӀа новкъарло йира хьуна, чӀогӀа дог дац, ира хьуна дац, хьо по-любому хезаш хир ву. Суна къинтӀера довлаш, кӀентий, ас иштта бохуш дацара шуна, шуна йист ца кхетта шуна хьан олий, Делахь хьо къонах ву хьуна, ахь иштта алахь, хьо дика саг ву хьуна, дац, хьуна по-любому къинтӀера бевр бу хьуна, хьо кхийтар бу хьуна, дика кӀентий бу кху чохь, кхийтар болуш кӀентий бу, хьекъал долуш кӀентий бу. ТӀаккха иштта алахь, а нохчийн къам опустить дина, хӀара дина бохуш, Ӏаш вогӀу дац, короче. Иза насчёт этого, оцунах, но, хӀу иза дӀабахана болу вай дайш бац, вай къонахий буй, къонахий буй вай дай. Иштта оцунах, голубой шолла дац, сигал, бехк ма биллалаш суна. Сигал басахь берш буй, цара йолу, хӀу иза, сигал басахь берш гӀолехь бар боху вай дайш йолу. ХӀинца царна и дӀахезаш дац, и царах волуш, царна дӀахезаш дац, цара иштта бакъ болуш, заман чохь цара и аьлларий. Сигал басахь берш шул гӀолехь бар, цара тӀох корта йоккхур ма яра тӀера. Юкъа мел ю, ай, ящик, дац, дӀайоло, дӀаяла аьлла, дац, дӀаийла хьайна. ТӀаккха тахана хӀокхара олу, бусалба дин чуьра хьо араваьлла, хьо вен везаш ву. Ва хьайн нохчи муха вен, а хьайн ден дакъа декъа даг, хьайн нохчи муха вен, вообще, ала даг муха доху хьуна иза? ДӀайолийша дӀа вообще, дац. Хьо чу ладугӀуш Ӏаш хир ма ю шу. ХӀара тумсо ю, муццо, бехк ма биллалаш суна, хӀара тумсик яц, короче. Оцунах. Хьо ша волу дац, олуш хаза дац, и бит буьйцу Ӏаш йогӀу дац, кари мар кхийтар, хӀуна яхьдина, махрам, бахрам, махрам, вежгал, ахмад, сам ша юьйцу дац, короче, вахиан. Нохчалла дуй тахана дӀадаьккхина дац хьуна. Нохчалла дӀадолий вай, хӀума хир яц, вай просто бедуинаш хир ю-кх вай. Мила къомахь ву хьо? Я нация мусульман, я сперва мусульман, да, бохуш, иштта Ӏийр вогӀу дац, короче, бусалба вац, нохчий вац. И декъаза бит буьйцуш дац, Ӏийр ю шу дац. Шу вообще нах яц ма-дарра дийш дуй. Суна сайн нохчийн къам дуй, гӀолехь ду суна любой къомалла, со сайн нохчийн къам дукха деза. Со сайн нохчийн къамалла перешагнуть ден дийха а ваьлла, кхечунна хӀума ховдийр яц ас. Сан нохчий муха валахь дац, короче, хачча бехлуш валахь а, со сайн нохчий гӀолехь ву-кх. Аша тахана, хьо бусалба дин чу араваьккхина, араваьлла, корта бохуьйла, да, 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 бохуш, иштта къамелаш Ӏахьеш Ӏаш ю шу нах йоцурнаш дац. Оцунна дӀайоьдучул, сий хӀума дац, короче, олуш хаза дацахь, тӀехьа юй, цуьнга хьоьжуш дац, хьажа ма дисселло, хьажа хӀу да, хьажа оцу гара. ДӀайовлийша, да, да, со сий хӀумаш дӀахьоьжуш а вацара, со меттиг вацара, со совнах хӀума лелош вац, со зинашкаш деш вац, я со важа хӀумаш лелош вац. ХӀунда аьлча со хӀоцунна сайн болх беш ву, сайн гӀийла мес дӀаволлуш ву, со дӀадасвелла дуй, сайн цӀера доьзал кхаба гӀерташ, царна гӀо дан гӀерташ дац, царна цхьа поддержка хир яра-кх соьх, царна соьх цхьа пайда хир бара-кх, оцунах иштта Ӏаш ву со дуй. Делахь ца, суна хӀокхара хӀорш санна меца нах суна сайн дахарехь гина ма бац. Делахь бац, хӀорш санна къамелаш деш нах суна гина ма бац, кхуза аренца хьавеанчу хенахь бен. Доккха хӀума ду хӀара, валлахь, дукха. Ас бохург хӀун ду? ХӀинца хьалахь. Хьо дӀабуьйло хӀорш, хьо суфист вуй, хьо суффикст вуй, хӀунехь дина шапич болу чу дӀабуьйло дац, короче. Хилча хӀун ду? Вай нохчий шадерг цхьаъ хила дӀахӀитта деза. Вай нохчий тахана кхаа декъане бекъабелла Ӏаш бу, алал цхьаммо бац алий. Кхаа декъане бекъабелла Ӏаш бу. ХӀара диълагӀа дакъа дан гӀерташ бу хӀорш нохчийшех. ХӀан-хӀа, вай нохчий цхьаъ хила дӀахӀуьттур ду, вай нохчийши технологи а хир ю, вай нохчий независимость хир ю, вай шадерш цхьаъ хила дӀахӀуьттур ду, вай нохчий заводаш хир ю, вай нохчий дӀатасабелла бохкур бу, вай нохчий шайн гӀуллакх деш бохкур бу Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Ас Делигара доьху, нохчий цхьаъ хила дӀахӀиттийта. Везан Дела, вукхунна дӀахӀиттийталахь нохчий цхьаъ хила. Везан Дела, цхьаъ хилийталахь нохчий. Нохчий маршо хилийталахь, Везан Дела. Нохчий кху дуьнен чохь царна мел оьшург мел хилийталахь нохчий, цхьа хӀума оьшуш ма хилийталахь уьш нохчий. ТӀаккха тахана хьажалахь, нохчий масиг декъа Ӏаш бу хӀорш дац, суна новкъа догӀу и хӀуманаш дац, короче, голубойш бац, уьш гӀолехь бу олу, хьан дӀа йолу, и муха эр ду вообще и санна долу хӀума? Бехк ма биллалаш суна, къинтӀера долаш, вежарий, ас иштта цхьа, шу цхьа ца догӀуш хӀума аьллехь дуй, короче, сайн новкъа деанчун, сайн халахетчуьра бохуш ду шуна ас дуй. Суна новкъа догӀу и хӀуманаш дац, сайн чохь нохчий цӀий долу дера. Хьайса къоман тӀаьхьенан верас. Ӏасана гӀорторийн, сан букар дийзина ширий ас хазем. Ма догӀа сена, сан къаналлех эхь хетий, сан гӀайгӀанах къа хетий. Хьайн цӀен чӀорамах хилар ву те хьо? Хьайн дайн гӀиллакхах херло ву те хьо? Хьайн къоман мотт бицбийр бу те ахь? Хьох теш, ас юьтуш заманийн йозанашкахь дехар до хьуна, сан весет. Ларбелахь хьайн цӀен орам, хьайн дайн гӀиллакх, хьайн къоман мотт. Халиф, со хезаш вуй хьуна? Хеза. Приём, приём. Халиф, хӀокху чохь, Дела кӀентий хаза шаберш гул а белла, нохчалла яц, нохчалла юьйцуш Ӏаш бара. Нохчалла юьйцуш Ӏаш бара. ХӀокху чохь цхьанний ден сий тӀе кхийча а бац, я цхьанний ден детташ бац, я нана хьийжош бац кху чохь берш. Суна цхьаммо дац, короче, совнах хӀума олуш, цхьанний сий тӀе кхойдина ца гина суна кху чохь. Кху чохь юьйцург нохчалла яра. Кху чохь цхьанна сий тӀе кхийча хӀума дацара кху чохь. ТӀаккха кӀант чу ваьлча дац, со а вара кху чохь, дишни вуй, ЛД дишни, иза а вара. Тхойшиъ къамел деш вара, важа кӀант а бусалба ву, тхойшиъ цунна просто халахетар дийр долуш цхьа хӀума ца элира оха шиммо. Дика кӀант вара, и мича вахара ца хаьа суна, оха шиммо хаза къамел дира, и кхета а кхетара, цхьа гӀиллакх долуш, кхетам болуш кӀант вара-кх иза. Мича вахана, чу ден доху дац. И мича вахана, и мича лела, хӀокху юхаван везаш ву-кх. Милла мича лела, хӀокху. Лоьхарг хьавеъна, лоьхарг хьавеъна, короче, со аракхойзина лоьхарго. Лоьхарг, муха деш ву, муха ду хьан дегӀ? Не, дийца деза кху дийцина, цундела араваьккхинера кху чуьра. Кхийтаро со, лоьхарг, соьга дукха болчара, хӀокху горе цу кхечара объяснить дирон, оьгӀаз ма ву хьо, сих саг ву, оьгӀаз ма ву берс. Иштта, дуй объяснить дирон, дей, вайша низ ца кхеттирон хьо суна къинтӀера вал, кхин ма дац сан нохчи ву. Тахана хьалха заман чохь а къонахий хилла, къонахий тахана а бу. Амма хьалхачул чӀогӀа тахана къонахий оьшуш зама а ю вайн тӀера. Хьалха къонахий дерриг а хьуьнарш кхерч ларбар, мохк ларбар, гӀиллакх лардар, зуда, йоӀ, йиша лардар хила лаьтта тахана, хила безаш болчу къонош ларба безаш мотт бу, меттахӀотто дезаш гӀиллакхаш ду, лардан дезаш хаза ламасташ ду. Тахана хьалха шаьлтанца дина гӀуллакхаш тахана хьекъалций, кхетамций дӀакхехьа дезаш ду, багарчу маттаца, оьздангаллица. Вай олуш ду, собар мел ду оцу стаге, аьлча, собар кхачаделлачул тӀаьхьа собар карош къонах ву иза олура хьалха. Тахана хила беза и собар кхачийначул тӀаьхьа собар карош нах. Сан мотт, ма мотт, дахар ду деха, бӀешарахь хьо вахарх дукха ца веха. Ӏай, буьйса еха ю дийналла шозза, бӀешерийн ах дакъа деза дӀакхосса, диссинерг хӀумма а дац. Сихъеллачу хенан дарц, цу дорца боданехь суй хила гӀерташ, хийла шо вай дӀало хьекъале кхийдаш, юучунна, молчунна хан дӀа ма йоьду. Цамгарша хьийзавахь кхин а эхе воьду, сан доттагӀа, ма мотт, дахар ду деха, бӀешарахь хьо вахарх дукха ца веха, стигалара чу богӀу догӀа тӀадам санна, вай дахар чекхдаларх хила хьо тешна, цхьа тӀадам, ши тӀадам. Лаьтта тӀе боьсча, цхьа хаза заза доккхий дӀахӀутту вайчуьра, хилахьа, хилахьа, сан доттагӀа, тӀадам, тӀаккха бен хир дац хьох хьакъ долу адам. Дера адам хила хала ма ду. Хадиси 2047, 2238. 109 глава. Представь, да, бусалба дин душна. Продажа рабов бу. Маша и Алла и Филипп Киркоров. 2229. Сообщается, что Абу Саид аль-Худри, да будет доволен им Аллах, однажды сидел у пророка и сказал: «О посланник Аллаха, поистине мы захватили пленных и любим богатство». ХӀорш йишинош, яа хӀума йоцуш лелла бохуш аша, хьо молланаш цӀог дойуш йишинош. Как ты считаешь, можно ли извергать семя вне лона? Бас ладогӀаш кху къамеле, пайхамарига хоьттуш дерг хьовсийша. Вай дера теха дезаш, шайн ден дакъа. Как ты считаешь, можно ли извергать семя в лоно? И посланник Аллаха сказал: «Разве вы делаете это? Вам ничем не повредит, вам ничем не повредит, если вы не станете делать этого, ибо поистине всякая душа, которой суждено появиться, непременно появится». Хьайн мастег де аьлла пайхамаро. Короче, тяжёлая артиллерия, тяжёлая артиллерия тӀе ваьлла шуна хӀинца. Дела да, чӀогӀа хаза стаг ю, миччахь йийца котам. ЧӀогӀа хаза хӀумаш. Пайхамарига, представь, де тӀе а веана: «О, посланник Аллаха, и хӀума хьалаяккха оьшу, ца оьшу?» Представь, къамелаш хьажа хир. Нормальный разговор ду-кх пайхамарига. Вай гӀола, динехь вай гӀола, вай гӀола. Вай динехь хаа дезаш дерг вай ца вай гӀола, хаа ца де вай, вай массо а хӀума дӀаяздина ду-кх. хӀун ду, да, муха дан деза, муха цӀано ян еза, иштта дӀаяздина кхунна тхо Аллахо, ша дерг а ламаз бакъдерг дийча вицвелла, и дӀаяздина, хӀума дац, кхин баш важный ма дац, и ламаз мас тӀулг именно, чётный, нечётный число, тӀулгаш и ду коьртаниг. А просто своим грязным умом тахана 21 веке хьайн грязный, цхьа зуда хьийзабар ца магадеш, цхьа хьайн грязный ум юй, короче, хьайн оцунца судить деш, во, Аллахьан мостагӀа иккхана. Меттавала, меттавала, сир чай мали. Де, хьуна хаза дийца хаьа, иштта дийца ма деза, бара, а цхьа тамашийна да, Ӏарбой деш. Вай, машаалла, вай ваша, вай ваша, машаалла, ма чӀогӀа хаза дийца цо, машаалла. Машаалла, хьажал, иштта ала деза, хьайн мозгиш. ГӀо видео гӀоттий, шедиг доду. Пониманием имама Шафии, рахимахуллах, а не пониманием ваших грязных мозгов. Подгоняйте ислам под свои ширки, под свои адаты. Под свои адаты. Хаза и дагахь масалш. И оцу тунсикс, и оцу и накъосташ чӀогӀа защищать хӀунда веш ву, цхьа хаьий шуна ма? Суна хаьа, суна хаьа. Кечвеш ву кхин цхьа блогер. А, шаьш санна ублюдок йолу дела. Ублюдок. Иштта ублюдок ю. Шаьш санна. Марш вохуьйла. Хьан веи кӀант, кӀант хьан веи. Гуш лаьцна хьан дер веи. ХӀокху чохь чу вер вац де, ма сатесна Ӏаш варон са. Дала дукха вай, ма дукха вийс суна. Со ладугӀуш хуьлу со, компьютер тӀехь богӀа беш, иштта там сутками. ЛадугӀуш со. Дала дукха вай. Хуй. Велан хазахетар сан хӀокху чу ваьлла. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Массарна хуьлда, Дела реза. И шаьш сан хуьлда, цхьанаш лелла, там суна, цхьа русский ча ял чӀогӀа русский шаьц. Цхьа хӀинца русский муха ду хӀинца, цхьа русскиш юкъахь о, тхуна христианство ян, шадерг ду хӀинца тхан бохуш, цхьа вай санна иштта цхьа страдать деш нах бу, ваьсхиш юкъахь шорта. Короче, тхан вообще хӀун бохуш, шайн мечтать деш, шайн вородайш бац, цаьрга иштта цхьа Делан пекъарш, цхьа наивный пекъарш бу, вай, вайх бицан бу хац царна юкъахь, короче, вайчара битан. Ну, бу-кх цигахь уьш. ТӀаккха вуьшта цхьа русский хила полный, короче, русский бохуш, хӀун бохург ду ца хууш, я шен да мила ву ца хууш цхьа нах а бу цигахь цхьа. И ши тайпана дош ду-кх и русский хӀинца тахана. Вот оцу, и цхьа а хӀума дага ца йогӀуш, шен да мила ву ца хууш болу русский, шал чӀогӀа русский ма вуй хӀара ши. ХӀара Тумсошки, Мумсошки, Игорьски, хӀорш братьяшки, короче, ахча бахьана, любой хӀума дийр долуш, короче. ХӀун олура цара? Временный брак кхетта, мутӀа, вот, мутӀа еш, йийр йолуш ву, вай, ахча елчахьана, жимма копейка елчахьана ма ву хӀара ши. Ткъа хӀара ю иштта, женоненавистнический, голубойш ю уьш, вовшах кхетта. Шу кхетий? А хӀара хьуьйла Карфаген бохуш, группайн нохчий вахьарий чукхуьссуш хилла ублюдок ю. ХӀара тӀаьхьара йистхилларг ю, яра хӀун яа диннег. Кхетта оьзда доцу кхин ву ала ваьллар хаза вистхилар, и хӀун къамел ю, я хаза вистхилар. Маркхетар шен шичан оьзда доцуш. Кхин хӀун элира цо? Ши дош ма элира цо, боьха оьзда доцуш. Ца баьра цо? Кхин ву ала ваьлли, ублюдок. Вай мел волу варадайш, вай мел болу дай-наной оьзда боцуш боьлаелла боху цо шен ши шишан маркхеташ. А хӀара ублюдокка къотӀа йина къучу ша ма-дарра долу. Шен шичан марха кхаьчча а хьуьйла хачи чохь цхьа меттах йолуш йолу, хӀара ублюдок оьзда йоцуш яц, вай дайш, вай нанойш, вай варадайш уьш оьзда боцуш лаьлла-кх, хьажахь. ЧӀогӀа хаза вистхилла и ублюдок охьахиъна. Давис шу ши дӀа ца ло те, Давис цхьана дена оцу нахе цхьа а ца лаьа суна, ну шу ши ублюдок яц, оцу цӀерачарна дӀа ма йолуьйтур яра ас, кхин шу шина догӀуш хӀума дацара-кх дац. Ши ублюдок шу ши ма яра йолу. ХӀокху къомах хьакъ елла, хӀокху къомах хьакъ луш, хӀокху къоман юкъахь цкъа Ӏийр йолу шайн дахарехь хӀумаш яц уьш, со Ӏийча дац, со вахча цу Нохчийчу гӀур волу стаг вац и ши шайн дахарехь. Оццул генехь нохчийн къомах ши ублюдок ю и ши, прекрасно шаьшшинна хаа хууш. Швеци мегаш йолу. Хьуьлла Абу Джаузи бохуш йолу ублюдок волчохь Ӏаш ю сутками хӀокхунна йиш. Вай шу хӀун яхьа динарг, короче, нохчийн зудабераш оскорблять деш, временный бракаш еш, къайла хӀун яхьа никехьаш деш, короче, массаьрца я хӀун яхьа восемь раз за неделю сделал хӀун яхьа динарг жёнами, короче, ещё пять раз хочу бохуш, видеош йохуш, цхьа отвратительный ублюдок ю Абу Усман Джаузи бохуш. Оцу чохь Ӏаш ю хӀокхуьнан йиш сутками. ХӀара Магомед Абдурахманов бохуш ю ублюдок. ХӀара шаьш йойуш яц моьтту дац. Шаьш йицъелла юьсур ю моьтту, цхьа гӀеш лихча хуьлу и дебилаш ю, и пхьарс кӀелахь чо баьлла санна, и чоьш дӀасахаьцна, цхьа а гӀиллакх-гӀуллакх йоцуш, шайн орамах хаьдда, юьйлалла лелаш йолу ублюдкаш ю, къотӀайна йолу. Ахьлу сунна вал джамаӀа. Уьш шайх цхьа кхаьчча, нохчи ша верг а Ӏовдал ву, короче, цхьанний хӀума дагахь а лаьтта дац, дицлур ду моьтту дац. Ублюдок ша ма яра йолу. Цундела тӀелетта йора, шаьш шиъ санна, иштта цхьа ублюдочный банда йолу, Маккала ви, Лом Али виз ю ара хӀун цӀе цара суна, короче, никка хӀун. Буьйа оьзда доцу ду. Вай, Маршалла ду шуьга. Цхьа ма мегадарехь, Халиф, ахь олучунахь, пайхамар олучунахь, церан пайхамар ала дезаш ду. Сауди церан ю, Каба церан ду, бизнес церан ю. Пайхамар церан ву, цара шаьш-шаьш боху шайн ву. Цундела церан пайхамар ала деза дуй. Вайнаха эгӀа бина вай ву бохуш, вайна цуьнан кхочуш хӀума яц. Царна ю дерриге цуьнан кхочушхьиг дуй. Церан ву и ва, соьга аьллера-кх догӀун, ас Къуръан хьаэцча, цара охьадиллича лаьтта. Хьан хӀу кхин религи ма яц хьан бахара цара соьга. Шен религи ю бохург дара цара соьга. Цундела олучунахь определить дан деза церан пайхамар аьлла дуй. Вайна цхьа а пайхамар веана вац Нохчийчу. Велишинца. Наггахь карара йогӀу сан, маршалла ду. Маршалла шуьга массаьрга. До конца дӀадийцийта деза цаьрга, и къамел дуй, и гӀуллакх хир дац, и шичин маръяккхар буьйхьа Ӏадат хилча, и шичин накха баа барий, цунна юха и маре йигар, пайхамар санна шен дайша ваӀ, дайшах стуннан ярий, и до конца дийцийта деза. Просто уьш нах шайга чу веача, уьш микрофон хьалато таг яц, уьш цхьаъ хӀокху хьаяьлла, хӀете-вете яц цигахь таг йисна. Халиф, ас цхьа хӀума ала мегар дарий? ХӀокху ша шадерш хезаш ду-кх шу. ХӀинца дуьйцуш хӀума ду-кх шуна а хеза хир ду. Шичица вахьа хаьий чай ма мала, несица вист а ма хила, коьрта чу ойла йохур ю хьуна, хӀу иза зинашкаш дац, ас тӀе гӀур ву хьо. ТӀаккха ас бохург хӀун ду. ХӀинца суна лично, ас по себе боху, ас дац оьрсийн маттахь аьлча. По себе я ю, суна коьрта чу цӀа-цӀа иштта ойла ца еана дуй, цунца хӀума дан, хӀара дан, со меца лелаш стаг вац. ХӀоцунах, я хӀорш санна арахь дац, короче, возбужденеш хуьлуш, олуш хаза дац, цхьа бехк ма биллалаш, ас иштта аларна. Иштта хуьлуш лелаш вац со. ХӀорш тӀаккха, короче, оцу шичица чай ма малий ваха. Аша маркхийтар дуьйцу, хӀоцунах. Цунца ахь ваха, ахь чай малахь дац, короче, хьо коьрта чу ойла йохур ю, да аша муха зинашкаш дийр ду. ДӀайолийша иштта да хӀоцунах, шу бухе еана ю мерча, оцу Турсичуьра кхин хьал долуш дац шу пхьарматто ма аллара, кхин оцу Турсичуьра олуш хаза дац, цхьа бехк ма биллалаш суна, баккхийнаш бухучохь, ца аьлча ца волу со и. Дерг ду-кх ас дуьйцург, шуна шайна хезна хир ду-кх иза. ТӀаккха шичица суна ваха лично суна коьрта чу ойла ца, шуна деана хир йоций хаьа суна хӀокху чохь нормально дика кӀентий бу, къонахий бу хӀокху чохь берш. ТӀаккха шуна а еана хир йоций хаьа суна иштта ойла. Дала дукха дахадойла шу нохчий. Дала барт цхьаъ бойла вай нохчий. Дала цхьаъ хила дӀахӀиттийла вай нохчий. Ехийла Нохчийчу, ас ма аллара дуй. Иштта эр ду-кх ас дуй, короче, хӀунда аьлча Халиф, цунах лаьцна вист хила, хӀоцунна шичица Халиф, ахь дика а дуьйцур дац, пхьармат хьо уххеш, вист хилийша и цунах лаьцна. Шичица вахьа ма хаий, хӀо иза несиг вист ма хилий, хӀара ма дай бохуш, къамел дац хьан деш долу. Дера вазлора ца хезна суна, и сайн дахарехь, сайн дахарехь, цӀеллаго цӀа вайна юкъахь и къамел деш, и дан мегар ду, и Со стопроцентно уверен ву, лаьттара а уьш, и цӀоган кӀел мийра беттар бара аьлла. Къамел просто дан хӀинца. Сан тайпа ду кху мукъана, тхо вовше, тхо муха Ӏийна ма хаьа суна. Цхьана дийнахь, цхьана деваша волчу буьйсехь кхочуш, вукху дийнахь ненахошка буьйсехь кхочуш, шичой, маьхчой, вовше, цхьана юуш, цхьана дуьйшуш, гӀовтташ Ӏийна ду-кх тхо. ЦӀеллегора, цӀа, и коьрта чу, и хӀума вообще да, мегар ду я иштта ди. Со понятие, со вообще хьекъал тӀехь кхуьуш, да, хӀорш мичара йойла хӀара ублюдкаш, со тӀехь кхуьуш вац кху базар. Сайн дахарехь суна цӀа баккхичара, я цхьамма дас, я молла хӀара хӀума дийца яхьан мегина яц-кх суна. Бар бага гӀатто и хӀума аьлла. Тахана уггар чӀогӀа къоман къамкъарг лаьттачийнахь арайойли кхуьш, хӀара ублюдкаш. ДӀакего яхча, цхьана тайпанах хьакхалуш яц уьш. Это, хӀунда аьлча ша лартӀахь долу тайпа уьш тӀелоцур ма яц. Это, хӀинца хӀара къамел муха дийр ду, нохчи ю ша бохуш, цхьана тайпанах ю ша бохуш, ублюдок конченый. Это и хӀун къамел ду? Вообще, шича хьан йиш яц хьан, цу хьан йишин санна тӀехӀоьттина, вала везаш вац хьо шичин. И хӀун къамел ду? Шина вешин бераш, шина йишин бераш, вовше дала дан мега боху. И хӀун къамел ду? Ойхьозло яц хӀара вайн юкъа йолуш, Дела воккхалора ю-кх. ХӀара хӀун базар ю? Хотя и уггар интересно, ладугӀа, вайнаг буьйха ду боху, хӀара шайнаг цхьа цӀе, вай до конца Ӏадуьйлуш дуьйцу вай хӀара шу цӀеном, Дела вазлора дуьйцу хӀинца-м. ХӀинца аша ма дийцитиш хӀара. Хьадуьйла до конца дуьйцу вай, шича накха биъча цунна махрам хилар, нес накха биъча цунна махрам хилар, уьш ший и яло магадар, уьш ший и потенциально шу жертва хилар, дӀадуьйцу вай, хьаюьйла хӀокху ублюдкаш вай, буьйха цӀена хӀун ду къастадо боху вай, вай-м охьа а ховш. Дела вазлора ховш, цхьана охьа а ховшина дист хуьлу-кх вай, тӀе камера ерзина. Вай шу цӀена хӀума просто хӀокхунах ме йохуш хила хьожа гойту-кх вай хӀокху дуьненна, хьаюьйлийша, мича хьаю шу? Котамаш санна цхьаьттанехь дӀалойчу и къамелаш ца еш. Вистхир дац, ваша, цу али со сиха волун дела, бехк ма биллахь суна. Халиф, и чӀогӀа дика элира ахь, Дела реза хуьлда, Дала сий дойла, Дала дукха войла хьо. Халиф, хийла сунах хиларх шича йиш ма юй, дац цӀийца схьа а ма дуй, тӀаккха. Хийла дела, ас боху хьоьга, ас юха тӀаккха боху, сайн шича царна вахана чай молчу хенахь. Тхуна дийца хаза хӀума карадора дац, кхин долуш хилларг а дац, шадерг а дуй, оцунах, сан хенахь и жима а вац. ТӀаккха оцунна цӀа коьрта чу ойла ца хиънера-кх сан, я шича елахь, я маьхча елахь, я гергар, генара гергар и елахь а дуй. ХӀокхара дуьйцу вообще интересный хӀума ду, да, кхарам даже мож йоцучул сагицан уй. Мож йоцучул сагицан уй дицина мегаш дац бо. Боьрш хӀу дӀадолу ши дӀаван ма атто со хӀинца. Вистхило ваша. Тхо школехь доьшуш долчу хенахь, гӀазкхий бара, дукха болу учителаш. Цара алара-кх догӀуна, иштта юххера цӀий дика дац догӀуна, например, геннара хилча дика ду цӀий бохуш дац, иштта хьадийцара цара цхьа гергарнаш юкъахь дика дац бохуш. Юха хӀинца хӀокху Англехь догӀуна, эццахь догӀуна, пакистанчашка мохь бехча ву, церан цхьа гергарнаш юкъахь загӀалош ма де, шу бераш цомгуш хуьлуш ма ду бохуш, хӀунда аьлча церан лоьрашкахула чекхбовла беш ма бай уьш, эзаршкахь. ТӀаккха эццахь цара Далла тӀе харцо кхуллуш ю цара, цуьнан ца хууш санна дац, иштта дуй адамашна хиъна, а Далла ца хиъна. Ас даимна а олу, ас Далла тӀе харцо кхуллу цара дуй, эхь ца хеташ. А хӀинца цара вайна юкъа болу нах бац, уьш вайна хилла долу зе оцу тӀемаца бераш ма дай вай цомгуш хуьлу, и тоъ ца тоьуш, иштта вай яккхий мелла бехдан галдалийта хӀумаш лело гӀерташ, вайна юкъа даха гӀерташ бу уьш. Хьалха и тайпа нах шайн наха психбольници чу буьллур бара минимум. Я вообще иза Нохчийчуьра арабохур бара, ле уьш юьртахула, ле цхьанне ойлахула, цхьанна гӀалахула болбала баьхьар бацара, нахана бойуш хир бу уьш, хьошах бийца а бийцар муьлш бу, шайн чу а летта Ӏийр бу уьш. А тахана кху чу хевшина, эхь ца хеташ, и хӀумаш дуьйцуш бу уьш дуй, хӀо дуьненна хууш долу хӀума. И вон дуй. Вайна юкъахь вообще ма дийца, Халифина ден цхьа ваьхьа вац де. Вахьар со дагадеана дац, и дийца дац, и дуйца и хӀумаш дуйца цара юкъадаккхалц. Цхьанне юуш, молуш, ловш, Ӏийна хьалакхиъна дай доккху бераш дуй, гергара нах, юххера шичой, маьхчой. Ну, и тайпа хӀумаш-м ца хи, оццул боьхал йийца эхь ца хета царна, вай оцу чу агӀойжан дуй. Велишица. Пармат, вистхила, кху чохь вистхила, хьо вистхуьлуш ма вац. Ламаз дахар хӀун цо? Там уже целый день окъалгӀа Ӏийна болу. Пармат, пхи ламаз деш вара? Аха, тахӀажжуд деш ву сан уже. А, тахӀажжуд ламази. АллахӀ къобал дойла хьайса, АллахӀ къобал дойла, АллахӀ карим. Пармат. Со хеш вуй хьуна? Хеш ву, хеш ву. А, Пармат. ХӀун олу цунах? Вай шиммо, короче, доца, отдельно личка схьа къамел дан мегар дарий, со цхьа хӀума дара со дийца. ЧӀогӀа интересно хӀума ду иза. Оцу хӀуманах вообще цецваьлла дуй, короче, масийтта дийнахь дуй, короче, оцун депресси вахана Ӏийна со дац, оцу хӀуманах дукха цецваьлла. ХӀун олу цунах, как раз таки вай бусалба болуш бац, вай ахьлу сунна вуй, цунах лаьцна догӀу къамел. Как раз таки хьан гучувелира суна хьо, ша видео хьош хенахь. Ах, чӀогӀа интересно дарий баде, короче. А, язъе, язъе. Дика ду. Яздан, ну, ас кхин цхьа хӀума, кхин цхьа момент, и Фархат, хаза несан дуьхьал, халиф, пайхамарш, царал чӀогӀа бусалба бахьала, хаза несан бусалба дин дарбаш. И мичара каравелира, ва? ХӀа, соьга луш ву халиф? О, Аллаха личный враг бара со. Мила ву, мила ву? Фархат, Фархат вари, мила вари, цхьа наложнич, и ша, иза берш, и адам ма ду, и бусалба дин, хаза несан бежош вон, и. Ха, харон я, я вуьца, Фархат. ДӀавала, дӀавала, дукха приходишь, ма йиттина ас. И шозза хьажа со цуьнга. Зудбераш хьажа, гулдин хаза ден, тӀаккха шен гонда гаремнин Ӏаш ву, шен султанаттин. А, цо легче карийна ма да, уьш мичара карийна, тун дела да. Леви, дела хӀаллак. Легче кару да, оццул цхьана метте. Иштта я, суна хӀун дагадеана, а, важа мудак яц, но, Харон Яхьъя бохуш, вай мотт бучу, хи цхьа мудак ю-кх нохчийн тезет дӀадаккха деза бохуш. И представь де, и псевдонимаш яц, и вовшийн тера йолуш, иза YouTube чохь массара а вайн лехчи а цхьа хӀара пришман доккхуш, выскакивать дайта, мел чӀогӀа дина. Дина, со, цуьнан сразу и коьртачу ма еана суна, и ублюдок. При Харон Яхьъя, ва, хӀара хьанах алара бохуш. ХӀокхахь цхьа накъост суна вайша волу иштта, бусалба динехь иштта Аллахо ца магадо шена веза гергарло лело, соьца гергарло дӀахадина цхьа якар ву-кх. Кефираш царна ца хададо-кх, дӀа ца воьдара кхузара, шен доьзал кхузахь кефираш кхобуьйтуш, публично домашка, рицкъаш, налогаш, уьш яош кхузахь мегаш ду цунна, но соьца гергарло Аллахо связи ваьлла дӀахададе аьлла, иштта гергарло дӀахададе, тхо цо бахара соьга. Ас иштта хӀун ду хӀара гӀурт, иштта гина хьажжи йо аьлча, хӀара хӀума хьахаделча. Хьан шеконаш шуна опасно ду, иштта Яхьъя хьехамашка ладогӀа, именно боху, иштта Турция хьо чӀогӀа хьехамаш боху цо. ДӀа чу ваьлла, хӀара ву хӀара, короче. За инвалид ю-кх, короче, за чулакх ю-кх. Это, со ожидать деш, а серьёзно, таггар вон хо вуьйцур бохуш. Ма со хӀун царна цхьа нормально. Омар бин Хаттаб. Полный цхьа конченый ублюдок. Ӏарб махкара цхьа хача ю. ХӀинца и вукхунна ю-кх, хӀокхунна санна позывной ю-кх вукхунна. Псевдонимаш яц кхеран, шаьш-шайн техкане позывнойш. Харон Яхьъя, Шейхул Гъунядинги. И чу дӀаязвеш хӀара ублюдкаш яц, выскакивать ма дой цара юха. И таге эри хаьа суна, и ублюдок, сразу цуьнан позывнойш яцара перечислить. Коран, сунна, Харон Яхьъя нисделча. Турция, я ма ю вай кхин цхьа ублюдок, иштта позывной йолуш. Мира, у мусульманского. Да, хаза болх беш бохуш бу, хаза, хаза, хаза гӀуллакх деш бу. Ну, это Да, девятилетний хилли кхунна тӀаккха, зудбераш. Сужуде вай ма цунна. Аш и бус. Алло. Пока собар де, Халиф, из тахажжуд ламаш деш, ма элира цо ша собар де, новкъар ду ма эцун. Тахажжуд ламаш. Тера ма гӀули кхеран названеш. Абу Шейх Яхья мила ву, Халиф, и вуй иза вуьйцург, Халиф. Шейх Яхья и вуй, вай тезет дӀадаккха теза, хьо тезет воьдучу хенахь, оцарна и гӀо яам, цаьрга яам яа ма гӀо. Ю, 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 ублюдок, ю. ХӀокхо яьккхина YouTube чохь вообще цхьа турецкий ублюдок, иза ю хӀокхо, ваш законно бусалба дин даржош, и налонаш дечу, и разврат. Короче, теорияш яц хӀокхеран бусалба дин долу, сову на глобус натягивать еш. Вообще бусалба дин чохь доцуш долу хӀумаш уьш юкъа а дохуш, короче, бусалба нахана гарза а луш, лелла цхьа, хӀара шайш юкъа иштта лелаш ублюдкаш, хӀара бусалба дин чохь. Цхьа агент ю моьтту, Халиф. Цхьа агент ю моьтту специально подосланный казачок. ХӀара вай мотт буьйцуш ерг миллиард процент ю, просто хӀокхо гайтинарг дуьхьал гуш яра суна и ублюдок. Цо Пхьарматте, оцу YouTube чохь ролик вац, и гира-кх суна, цо яьккхина оцунах Пхьарматте, цо чӀогӀа, бакъдерг аьлча, чӀогӀа вийла вийлара со, цо иштта копировать веш дуй, иштта иза ахча дӀакховде, хӀара кховде царна, яам яа цаьрга ма гӀо, а дӀагӀо царна яам бохуш дуй. И санна болу нах бу, вай нохчий, цо до къамел хьайна ца хезара. Цо до къамел хьайна ца хезара. Чурт дац нохчаша хӀиттош долу. Уьш дӀадаха деза боху цо, но Ӏарбоша тӀехьа хьоькхуш лелийна волу цхьа булыжник гиний хьуна, пайхамар шен цӀе деза кешнашкахь, шайн тӀехьа хьоькхуш лелийна булыжник тӀаьхьаре тӀебуьллуш ма буй цара, до цициг бен жӀаьла дӀадоьлча санна ду-кх церан кешнаш, гиний хьуна, цхьа цициг дӀатахьар. Гина, гина, гина. Дера гина. Иштта хила деза боху вайна, представь де. ХӀинца дӀа хӀорш а дӀахаьттича, хӀорш нохчий цхьанна хӀуманна тӀе кхечаш бац цунах ша дӀахаьттахь. КӀентий, долу массо. Зихарчу дохо деза бохуш хӀокхахь. Зихарчу дохо деза бохуш хӀокхахь, ублюдок ю хьуна, тумсо ю бохуш, яц хӀара Лубянский. Дохор ду. Хьан хӀу юху йо? Хьан хӀу юху, хьовсур ду вай, зеарчу духу гӀертачо араяьлла ю хӀара, короче, дац, и чоьш охкина. Тахана кхуза диъаза хӀоттийча, кхой бат вац, Дуров, цо дӀачекхцара, шайс дика йолчерг айти. Жоп делча, ахь къам дуьхьал дер долу дела. И так вот вопрос. Хила ма дезза нийса бусалба дин Наша история была и зиярчу дохо дезий, сори, что так длинно. Не зачитывай, брат, если провокационно. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Цхьа а провокация яц, но не и зиярчу дохо дан дезий, дӀадаха дезий, цхьа а шеко яц. Цхьа а шеко яц цу тӀехь. И зиярчу Дела воцчунна Ӏибадат деш, Делаца накъост веш меттигаш ю-кх уьш. Дела воцчунна кхойкхуш меттигаш ю уьш. Цхьа а шеко йоцуш бусалба динехь дӀаяха езаш. Уггар хьалха цига бусалба Ӏедал, бусалба нахана дона кера и мохк беанчул тӀаьхьа, и мохк муьлхха болу кхин мохк беанчул тӀаьхьа, бусалба нах уггар хьалха кхидолу хӀуманаш далле дан дезаш дерг ду-кх и. Цу тӀехь шеко яц оцу тӀехь, со цкъа нийса жоп даларх уьдуш со ца лелла хьуна, суна ца хаьа хьуна нийсо юкъечаьрга цу жоп муха ло дона. Амма цхьа а шеко яц хьуна, бусалба стаг хьалхаваьллачул тӀаьхьа дона, ша хьалхаваьлла волу латтана тӀехь цо Делаца накъост веш меттиг йитта йиш йолуш яц цо. И зиярчу, и бохург хӀун ду дона, и цу тӀехула йина йолу цхьа гӀишлонаш, нахана цхьа таваф дай, нах тӀе, иза паломничество яр, и агӀонаш буй, уьш дӀабаха беза-кх. Ша цига дӀавелла волу стаг дӀаваккха веза ца боху вай. Цхьа хаттар дара сан. Аса тумсо иштта Швецехь, шведский школехь иштта и меттиг шайн кариъча, шу иштта языческий, шу христианский, цхьа церковь, шу шайн беллаш бац, царна шайна хетачу кепара царна и восхоленеш уьш дӀайохур ю аьллий аш шведашка? Дела везалора ца аьлла. Аса цунна цхьа хӀума гойту, хьо нохчий зиярча дац, царна тӀе кховдале, хьо таг боьрша елахь, аса хӀинца гойту, пайхамарс ма е аьллашехь, пайхамарс ма е мегаш дац аьллашехь, хӀокху хьажал, Хьан пайхамар боху педофил яц, цунна каш гайте со, ублюдок, асхьабаший. Хьо борша таг елахь, хӀорш дӀаяхал цӀа. Хьо хӀокхахь бусалба дин ма ду цигахь, цигара дуьйна дӀадоладала деза хьо къута. Хьо хьажал ас гойту. Проститутка. محمد نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نور سطع المدينة، من صلى صلاة А вот здесь вот, вот там находится могила пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, Абу Бакра ва Умара, радияллаху анху. Аса хӀорш хуьйта тунсо. ХӀорш хӀара хӀун ду? ХӀорш хӀун до оьхуш бу пайхамарий, асхьабаший, чарча тӀе мотт хьоькхуш, иза Ӏуьрг, цхьа хӀумаш дуьйцуш. Салмаш кхуьйсуш, белла болу нахе салмаш хуьлу, пайхамар веллачул тӀаьхьа тег тептар дӀакъевлина ду, цунна хезаш дац аьлла? А? Аса шу хуьлу, хӀокхара дӀайолаелла ца еза хьо, таг боьрша хилча? Хьан пайхамар яц педофил, цунна тӀехула хӀусамаш хӀунда яйтина ахь? А, пайхамарс ма эца аьллера царах шуьга? Шу цхьаъ таг яц шух. Цхьаъ. Хотя бы цхьаъ таг йолуш ма хилла, юкъахь милла аьлла. Вай нохчий зигӀарчашна тӀекхачале хьан мел дукха болх бу хаам бан безаш. Это. Кишка танка, да, цигахь къамел ца дойту, ца дойту, дӀабошу, боший Ӏарбаш. А, шаьш охьадиллина, хӀун Ӏарбаш трогать ца дойту хир ду? А, мегар ду, мегар ду. А, нохчий нуьцкъ боцу де деш ду а къамел. Мегар ду, мегар ду. Дера ца боху пайхамарийн тӀехула йина уьш йохо еза, асхьабашна тӀехула йина уьш дӀаяха еза ца боху. Нохчий зигӀарчаш дохо гӀерташ ю хӀара. Мегар ду, мегар ду. Хьовсур ду вай, хьовсуш Ӏийр ду вай. Шуна хӀара къамелаш дитахь ши копейка мах бац тхо. Шуна хӀара къамелаш марха ца дахахь. ХӀетар, аша хӀокху къоман юкъадоьллина зулам дуй, и шуна шайна марха ца дахахь, ши копейка мах бац тхо. Шуна хӀара дитахь. Халиф, цигахь салам Абу Бакрега а луш ду цара, Ӏумарега а луш ду цара, тӀаккха цара пайхамарега а луш ду цара, кханге. Асан да до, мила вара, имам Шамилега сан дуьхьа чуьра куьг хьалам ца кховдо те пайхамаро, ва алайкум ассалам, муджахидин, олий. Уьш ша шайн пайхамаре ранге вигахь цара, и шиъ а циге дуй, как будто вукхун хир ду боху тӀаккха хӀинца хӀокхуьнга кховдош, салам ца олу иштта. Иштта движение цара, как будто цара отвечать деш ма дац и, тӀаккха, муха хуьлу? Ой, имам Шамилина дина ответить. Имам Шамилина ответить дина, и вуьйцуш бац уьш почему-то. И сан боху, имам Шамил мила вара хӀун хилла ца боху. И муджахидин, марш, ва алайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху, вассалату, пайхамарс чуьра куьг ара кховдина имам Шамил. Чурт пайхамарца тӀе вохуш. Шен дӀахьовзийтина ас айса диччам, сайгара дуьйцуш ма ду. Дистхилар ублюдкаш дукха йолуш, леха еш хӀуларш, папкаш дицийш, я дедакъ дичи, къаьхьа ма ду яра. Тараканаш санна аьржанар ублюдкаш. ИбрахӀим, ламаз тӀехь вац? Пхьармат аравелар кху чуьра, Халиф. А, карий со, карий. Ламаз эца ваханара, ламаз карий. А, АллахӀ къобал дойла, Пхьармат. Все это видели и услышали. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, ответил, и все слышали это. Не только ответил, пророк из святой могилы протянул свою руку из нура имаму Шамилю, пожал ему руку и ответил: «Ва алейка салам, я имам аль-муджахидин». Вот так ответил пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, имаму Шамилю. Ещё такой этого. ДӀавала, и нах срочно психбольницу бига безаш бу, лейцар дуьйцург. Астагфирулла. Иза нура куьг даийтар боху, нур, нур догуш, пайхамарс хьалаьцна, муджахидин. Петух, Петух гамбургский ца аьлла те бохуш, ойла еш ву сан, наложница русская. ГӀо дайина хӀокху аьлла дезаш дацара, шарӀ дӀахӀотто йогӀунарг русский царна кӀел ма йижина. Ах, ты петушара аьлла ца дезара пайхамарс. Лай, лай, эхь ца хеташ, нах гӀала дагӀоттан, иштта пич бу чу къе. Сикатек дӀаян стаг, суна ца жима стаг хилар хӀума ма дац, и стаг кхоьллина хилча дац борш. Ма эхь ду и цара лелош дерг дан. Иштта адамех хӀун олур ю хьал? Шен нана юхкур йолуш ю олий, ца волу цхьа ахчана дуьхьа хӀуъа дийр долу стаг. Иштта цунах аларх, шен нана юхкур яра цо олий, дуй цхьа чӀогӀа эхь долу хӀума дай. ХӀара шен нана юхкина мохк а цхьаьна, шен къам бохк реза бу къинах и хӀумаш дуьйцуш дуй. Шен хуьйшур эцу кепекаш а эцу тӀе. Нах-м шайн зе хилча а дон. Наоборот, бакъдерг дӀаала гӀерташ бу, а ваша шен ма-хуьллу пича ботта гӀерташ, и пхенаш тӀе а даьккхича, эхь ца хеташ, нахе харцо юьйцуш бу. Ӏом баьлла шуна юха. ДӀабаьлла ма бац. Израиль утюжит Иран. Иран в ответ что-то там запустил. Начальник генштаба Алла, иранский. Лоьхарг, со цхьа хӀума ала гӀерташ вара. Мухьаммад бохуш ву иза, Тура олу цунах, Швецера ву иза. Иза кху чу вер ву шуна по-любому. Лоьхарг, ара ма ваккхалахь и кху чуьра, иза чӀогӀа сиха саг ву хьуна. Со сиха саг ву олуш, иза бакъдерг аьлча, чӀогӀа олу цунах, чӀогӀа сиха саг ву бакъдерг аьлча, дуй. Иза ара ма ваккхалахь кху чуьра, цо чӀогӀа интересный хӀумаш дуьйцур ду шуна шуьга. Хьо шу ма ваьллехь. И пока чу ца волу шуна. Интересно, интересно хӀумаш ца деза вайн, бакъдерг деза вайн, хьакъ дуьйцуш ца ван вайн. Халиф, Халиф. И бохург ду сайн, и бохург ду сайн. Хьо бакъдерг дуьйцур ду бохург ма дуй сайн иза. Интересно хӀумаш дуьйцур ду, разный хаза хӀумаш ду йоккхучохь, шуна хаза дог хьошуш дац, иштта чӀогӀа хаза хӀума дуьйцур ду шуна цо. Иза дукха ца Ӏаш, чу вер ву шуна, и чу ца волуш хӀунда ца Ӏамсара, со телефон туху гӀерташ вара, хӀун деш вай TikTok чохь, прямой эфир хӀоттийна. Диас. Тахаджуд ламаз деш ву чу вале. Аллах. Да, да, Иштта Ӏаш хир ву шуна, скорее всего. Сун до хил и Жигули дагайо, это редуктор, гӀо Дел да, и вот страшно, и чу опилкаш, клеёнкаш, карайохуш йолу баьчча солидолаш чу духку цунах. Цо запчасть эца меттиг яцара, короче. Халиф, хьо хенан дика воккха моьтту суна. Аз жима делахь воккха моьтту суна хенан дика, соло воккха волчунна тера ду. Да, по ощущениям 17 бен дац, баш чалх жима тишело. И дика ду, и дика ду бакъдерг аьлча. ХӀо цунах. Со вон иштта, допустим, сайн, допустим, по себе суна лет 18-19 бен ца гӀийта, хӀо цунах, ну, хенан жима цу бакъдерг аьлча, ну, хӀо цунах, болх беш а, къахьоьгуш а дац, постоянно движение ма ву со. ТӀаккха дика ду, и хӀума дацара. Халиф, ас ма аллара дуй, лоьхарг хьоьга боху, хеш хир ма ву, ара ма ваккхалахь и кху чуьра и чу ваьлча. И сиха саг гуш ниц, TikTok чохь, 100% прямой эфирин, дияс я чайжуш Ӏаш ву моьтту суна. Скорее всего. Ас эр ду цунга, телефон прямой эфирин, да, чу-чу да, ала вай, цхьа проблема. Чу-чу хеттарш долчера. Бусалба дин дойзу цунна, ну. Бусалба дин дойзу дера цунна, чу дика дойзу цунна, бусалба дин дойзу цунна, ша дика дойзу, хьекъал долуш саг ву и до. Шведский армия цигахь хилла ву иза, хӀо цунах. Иза конкретно хӀинца болх беш ву, хӀо цу кхучу, и хӀу болх беш ву сан кхучохь дийца йиш яц, хӀунда аьлча кху чу хойшина Ӏаш агенташ йолу дера. Ой, да, просто пруд-пруды, просто клевать, клевать деш. Но цхьацца дагадогӀу, цхьа чӀере, цхийста доху гулделла долуш, а уже хьалдаха долуш, иштта тӀаьхьа нана боцуш, чукхоьссича тӀе таркха цу маӀан чӀаьра. Уже а просто чукхоьссича, это цу тӀаьхьа цхьа уьмоч. Иштта клевать доху чохь, и царна. Дела, ца суна хӀинца лоьхар Аса ойла берс, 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 тамо, хьажа просто. Ойла е, Аллах харц ву, маликаш харц ду, ша Святой Дух харц ду, Путин харц ву, Россия харц ю, арабаш харц бу. Миллиардами долларов ахчанаш ду кхаьрга агентура ю. Представь, нохчо хӀуман, хӀара нохчо хӀума дуьхьал нисдеш ду. Титаник санна бу йо кхер шайга, представь, да, лакхе ю о ахъел. Полностью вехха кхер. Шу скорость аьлла. Ма доккха хӀума ду. Ахь представь де, вайгахь хотя бы информационно хан дуьхьал вай. ХӀора шарахь дохк антипропаганди, и я цхьа миллиард долларов дац, Аллахо, вайна Аллахо цхьа жимас грев яхьар. Дош я тӀулг бац, цунна мотт хьакха бохкитаг, 56 миллиардов ахча ло цу Ӏарбошна. О, а нохча къоман ни хрена йойтуш вац, къор ву те, нохча мотт ца а те ца. Делаца, суна-м и чӀогӀа дика эли ахьа и хӀума, бакъдерг аьлча. Ахь дуьйцуш долу хӀума дац, ас чӀогӀа дукха хӀума дӀа а лоцу, ас хӀинца, ахь хӀинца аьлча бен заметить ца дира ас и хӀума. ХӀунда аьлча, золотой автоматаш еш, золотой хӀу оцунах, машенаш еш Ӏаш бу уьш оцунах. Дела, суна ца, нохчий долу, йо, либо доӀа ма до дац, короче, доӀа до, цхьа жима луш далар нохчашна дика дара хотя бы, дац. Суна хаьа дара, нохчи мотт ца хаьа цунна, представить де, переводчик веза, нохчи маттахь дехча ца ло цо, а Ӏарбой маттахь вал-бала, бал-бала, бал-бала. Вали тумсо сан миллион доллар, иштта хуьлу. Бал-бала. Бал-бала, иштта ма муду, иштта ду иза. Ас нис оле хьажла. Ас нис оле хьажла, Халиф. Бал-бала, бал-бала, дал-бала, бал-бала. Тарих валдиза, тарих вал-бала, бал-бала, руссо-бедуинская балалайка. И треть ночи до перене бите, бохуш, движение яц, ладогӀар шен лайш яц, цу хан дуьйцуш. Представь, шен цига хи Ӏача, ца хестун къор вуй. И треть ночи веанчо, цо хӀу ду, хӀорш цхьа а доьхуш ву а ца, хӀорш дӀабийшинчу, Лубянка тховтӀера вуси, цигахь Патрушев вуй, Бортников чу кхойкхи Путине, так, аша нохчий, короче, чӀогӀа опасный нах бу уьш, олий, совещание, цо хӀу олу: «Курочка по зёрнышку клюёт, тук-тук-тук-тук-тук, потихоньку», дийца боху бусалбин цара. Короче, уьш опасный нах бу, короче, цара тӀе ца лоцу. Это уже 1400 лет даьлла ша цара тӀе ца лоцуш, короче, цара хӀуъа дийцчи. Зайна шен цара. Юхане муфтият хьая, представь, де Салах Лубянский вац. А просто ойла йой, коллегии ФСБ заседание хила Ӏаш муфтият ю. Просто ойла йой. Ай. А тӀаккха иза, Халиф, муха деха деза суна? Суна ма дезара, воцу нах. Суна миллиард ца дезара дуй, суна цхьа хотя бы цхьа 3-4 миллион дуй, цо делча, чӀогӀа пайда хӀума хир дара иза, цхьа 3-4 миллион дуй цо делча. Муха деха деза суна тӀаккха, суна ца хаьа, иза ахь хьааьлча бен хӀора дац, вал-бала, бал-бала, дал-бала, бал-бала. Бага гӀаттина, бага гӀаттина, сурт а даккха деза, тӀе халат а больница чохь Ӏуьллуш. А брат, обычный русский парень, который принял ислам, ГРУ, ФСБ России, ваша а хила веза, 100% ваша ву со олуш. Миччахь ву со ваша, иншаллах, и со ваша ву бохуш. ТӀаккха уже лур ду-кх дуй, уже хӀоцун тӀаккха. А мичахь карор вац, ФСБ ваша а ву? Не, ас боху, цундела хьан связь хила еза, ненаш хилла ФСБ, я брат Шмаков хилла, это ФСБ. ТӀаккха Аллахо уже ша тхов тӀе охьавоссинчу хенахь, дара шен лай йон дӀакховде олу кхето шега доьхуш, постоянно велхаш ю цхьа ахча дуьйцуш. Ша даийтина аьлла, дӀакховде олу. ТӀаккха это была явная помощь от Аллаха, олу. Что, представь. Делахь, тӀаккха-м цигахь законно шорта болх бан беза, и хӀума дан дац. Цундела, воцунах хьовсур ду-кх вай, дац, и болх бан дуй, короче, вал-бала, вал-бала, бал-бала, бал-бала бохуш, айша дуьйцур ду вай, вай далуш дерг дийр ду вай тӀаккха. Миллионаш лур ду-кх цунна. Юха ала мега тӀаккха, иштта делахь миллионаш хьаьжча, шаьш маьрша ду шуна, шу дӀагӀо хӀинца, тоьар ду шуна. Ас уже йогӀу хьаэцна, ас шу дӀагӀо ала йиш йолуш дуй цуьнца, или цуьнца буьйш бу иштта на всю жизнь буй? Кхузахь муха ду хаьа, ФСБ-ри бусалба динера аьлла волуш корта боккхуш бу. Кхузахь ФСБ-р вперёд ногами ву, бусалба динехь корта головка йоккхуш ю. Цхьатера ши идеологи ма ю, имперский, аморальный, грязный. Со Швеци вадахьа, со Швеци вадахь, тӀаккха ву ца хула ца вале? Хуьлу цигахь шведаш санна, хьо чоьш ийзинера аьлла деза, со чоьш ца дита ву, со чоьш ийзош, иза вер ву со. Ой, да, это всё смешно. Смешно дара, и бакъ дацахь шен Даьла дицарг. ТӀаккха хӀинца ас иштта видео ша яхийза юха. Вай нохчийша юкъара хӀара Ӏадат дӀадаккха деза, хӀара дӀадаккха деза, мара ма кхийта. Вай со шишша цхьа вахьа ма хаьа, хӀара ма де, шишша мара ма кхийта, несий мара ма кхийта, ненан мара ма кхийта. ХӀоцунах да-нана хӀун ю, хӀоцунах вай Аллахьан лай ду вай, Аллахьан некъа дӀакхойкхуш ду вай, хӀоцунах кхузахь халифат хӀоттур ду вай бохуш. Иштта къамелаш деза тӀаккха, иштта блогер хила. И да ма деза, деза тӀаккха. Иза ма дукхий. 100%, сан дӀагойту, иштта и къамел дан деза, нохчалла хӀумма яц аьлла, обесценить де. Къуръан, суннат тӀехь боцуш болу барт муьлха тӀехь, кхин хӀун барт хилийта доккху шуна? Кхин муьлха мича барте кхойкхуш бу шу? Валлахи, ца оьшу тхуна Къуръан тӀехь, суннат тӀехь боцуш болу барт буй, нохчаллал тӀехьий, вайнахал тӀехьий, Кавказал тӀехьий бохуш долу барт тхуна оьшуш бац, тхо цӀена ду оцу бартах. Къуръан, суннат тӀехь боцуш болу барт буй тхуна оьшуш бац. Иза ца эшна, пайхамарна а ца эшна, и саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан сахьабашна а ца эшна, табиӀинашна а ца эшна, царна тӀаьхьа богӀуш болу имамашна а ца эшна, тхуна а ца эша. Цундела цу берте ма кхайкхалаш тхо догӀана. Цу и барт шайна юкъахь бе, шайна иза безахь. Тхуна и ца беза шуна, тхо цӀена ду шуна оцу бартах. Машалла, блядь. ЦӀена бу, цӀена бу, иштта цӀена бу. Шаьш цӀена бу боху цара. Тхо цӀена бу шуна. Оцу хӀуманна тӀехь тхо цӀена бу шуна, шайн луъург де, шайна юкъахь бе и барт дац. Тхо нохчалла оьшуш яц шуна, шайн нохчалла шайна деш. Тхуна шу нохчалла оьшуш яц. Тхо Аллахьан лай ду, хӀо шу нохчий ду, шу нохчий цхьанний лай дац. ТӀаккха реза бац иш дуй, кхин цхьана реза ма бац иш, вай цхьанний лай дац аьлла. Кхин цхьа ублюдок хьажал. ХӀара йогӀун иштта едда кефираш болчу хьаена. Йоккхо боху. И аса ойлан рабати сих-сих. Алхьамдулиллах, де со хьокъехь. Алхьамдулиллах. Аллахьан хастам бан беза. Ахь лично соьга хоттуш делахь, ас нохчалла мунафикъалла ю боху. И сан личный мнение ю, и соьгара дӀа а яккхур яц. Нохчалла иза мунафикъалла ю. И обычно вуьйсара. И стаг хьахо ю вац, гена дер ду, опасный цхьа момент яла лаьа суна хуьлий. Но обычно и ду да вац. И постоянно даимна цо хӀара аьлла, важа аьлла, и ма валой, масал. И цо аьлла дала, и дешнаш дала де тӀаккха. ХӀо дуьнен тӀехь уггар боьха ши къам ду, и шиъ ду вовшах летта ма аьллий цо. Иза хӀунда ца далало аша? Уггар боьха ши къам ду вовшах леттаг. Аьлла цо бакъала. Да, да, аьлла. Ой, субханаллах. ХӀара курдо юха хьавеана сон, Дела да. ХӀара вахла сех. Курдо. Просто цуьнан елар дац, елар дац хьан тегчаш тера. Мунафикъал юкъ бохуш хьайн боьрша доцу бидгӀа ду, суьйли цӀога а ца дойуш, ахьа хьо дай, Аллахьи аят къобалдойтур ду вай хьоьга. Вай я хьо Европехь юй хаьа, вай я хьо кефиршна тӀейигана, хьан аяташ дуьйцур ду кефиршна. Дуй, хьан зударий лелабан мегаш, хьан пайхамар боху педофили, цо карабаьхкина зударшах секс наложницаш муха бора, уьш дӀа муха нисбора, шу зударий кхарна дӀанисбан, изнасиловать бан мегаш ду шуна. Хьо и аят цига тӀейохча ахь къобал до ца до хьовсур ду вай. Мунафикал. Мунафикал цигахь вуьйцур ю вай. Бехк ма билла, хӀинца мича ца ваьллера со, вай хьаьший Пурбанца, сан беттехь хьожур вара, со юха хӀотто аьтто бу я. Де, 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 дукха, де, де, вайн цара и чу а кхуссур ву хӀара ублюдок ша ма яра. Валан рабати сих-сих. Алхьамдулиллах, де со хьокхехь. Алхьамдулиллах. Аллахьан хастам бан беза. Ахь лично соьга хоттуш делахь, ас нохчалла мунафикъалла ю боху. И сан личный мнение ю, и соьгара дӀа а яккхур яц. Нохчалла иза мунафикъалла ю. И де, син цӀе яха коьрта. Да, хӀун яха. Турпал, аса нохчалла мунафикъалла яра. ХӀара хӀун деш ю Европехь? Нохчи ю аьлла хьо къотӀалла дина къутӀа, хьан хӀунда деана кхуза проститутка? Хьо Ӏарб махка хӀунда ца йогӀу, хьо Афганистане хӀунда ца йогӀу котам? Хьо бусалба ю аьлла. Кхетий, хьо нохчи ю аьлла, хьан хӀунда деана хьо? Нохчи мунафикъалла хилча. И вевзаш ма ву суна, и вевзаш нах ма бевза суна. Сан Дала мукъ лахь, сан ши кепа мах ма бац, ас цунна юьхь тӀе ца туху. Цо и къамел цунна юьхь тӀе ца туху. Тахана кхана аьлла хӀума дац, но ближайшее время. Сиха ма ло, сиха ма ло, оршам цхьана меттана хаза букет дина, упаковать дина, араёхуьйтур яра вай къотӀалла хӀумаш. Аша цӀа а и къамел. Не, ша нохчи ю бохуш, лелаш ма ю, хача ю. Ваша, соьга личка чу язйой ахь. Соьга личка чу язйой хьуна и чоьш мичахь ву хаахь. Дера ви и Дала хӀаллакьхьа ви. Оцун саг йоцун. Кху Европе гӀо Ӏаш, халиф хӀунда гӀо Ӏаш кху Европе яьккхина аша. ХӀара кху Европе яьккхина гӀо Ӏаш кху. Нохчи ю аьлла хьаяьккхина лицемераш дац. Нохчи ю аьлла шаьш цӀахь хьийзош бу аьлла хьабаьккхина ма бу аша дац. Шаьш нохчи бу аьлла. ТӀаккха хӀара кху хӀун дан яьккхина шаьш нохчи бу аьлла кхуза хьа. Лицемераш шаьш ма яра йолу дуй, короче. Оцунах нохчалла мунафикъалла ю. ХӀунда хьа дина куна бидӀат ду, хӀара ду, важа ду аьлла, кху хьа а йоху дац, кхузахь иша Ӏаш болуш дац. ГӀо яьккхина кхаша тӀаккха кхуза хьа. Нах йоцурнаш, боьхурнаш шаьш ма яра йолу. И нохчалла вайгара дӀаяла, церан нохчаллица долу гӀуллакх чекх ма даьлла. Это, царна уже нохчалла ца оьшу, они полностью нохчий хӀуманна тӀехь шайн гӀуллакх дина цара. ХӀинца чу са деана, беран букъ белла, лергаш тӀехь эфирский мохь йиллина. Шайн Аллахьий, цо бохург дан таг яц уьш. Цхьа а переселение ело до Афганистане. Цигахь мунафикъал баччи бази, хьайн ши чой цигахь дика хир йо, нис цигахь товр йо, ублюдок. Цига гӀур ма бац, халиф, оцунах. Кхузахь, короче, ох кест, цуьнга цхьаммо бо, ох кест хӀокхахь халифат дӀахӀоттор ду. Аша муха хӀотто бо, Европехь халифат дӀа шу хӀу ю, хӀу юьйцу аша вообще йийца? Шайн нохчалла тӀехь чекхдолуьйтуш бо, нохчалла хӀу ю бо. Нохчалла хӀу ю хуур дара бо хьо саг яларе. Оцу накъостий царна вообще кхин къамел деш дац, ас хӀунда аьлча суна и вообще саг ца хета. Хотя кху чохь ладугӀуш Ӏаш хир ю хьуна дац, тийна Ӏийна дац, тойн котам санна тийна дац, Ӏаш хир ю хьуна, олуш хаза дац. Берс, идам вайх шайн ма луъу уьдур бу уьш. Вай боху хьо кху хӀуманна тӀе юха ца баьхкаш, уьш цхьана ден нахам хетар яц. Имма хаьа, шайн луъучухула хьийзина, шайн деда, шайн дуьне, хьо дуьнен тӀехь шайн ма луъу гонаш тийса, хӀокху тӀе, хӀокху вай дуьйцуш долу хӀуманна тӀе юха яхкал цхьана ден уьш нах хетар йолуш ма яц. Дера яц-кх, хӀинца халиф, хьажа, вайн юьхь тӀера ша берш бойуш бу уьш, юьхь тӀера вайн ган а гина уьш, милаш бу а хаьа вайна уьш, мичахь Ӏаш бу а хаьа, мичахь Ӏаш бу хаьа, проблема яц уьш. ХӀинца дика ду, уьш цӀа бохур бу, вайна уьш бойзар бу, тӀаккха цара хӀун къамел дийр ду те, чӀогӀа интерес ду, оцу метте хӀун къамел дийр ду те цара? Ас боху, цӀа бохур бу боху, и къамел дуй, вай кхоьллина Дела вара, суна чохь са долуш, царна паспорт долуьйтур долуш вац со лично. Это иза нахана. Уьш Дела воккхалора вац, со дӀавужар вац, со дӀавужар вац, иза нехан вац, нохчий къоман паспорт, церан киснахь долуш, ас наб йийр яц цаьргара хьадаккхалц. Царна и деллаг балар дӀаваккхалц. Это ничего себе, Дела возлора бехар бац. Оцу ма тӀекхержан, со ву как раз хьуьйцан, со харц вац, со ву хьуьйцан как раз таки. Цигахь уьш баха, цигахь уьш баха, шайн хенаш токхуш, иза Нохчийчохь хаза бан беза белхаш беш, хаза дуьйхьна даьӀахкашора тӀум дӀаяллалц хаза дуьйхьна дика бацор бу Дала мукъ лахь, дийнахь кхуза хьакхайа а ваша. Это, Закаев Масхьаб тӀе а тевжина, золотая середина между однополыми браками и шариатом олуш долу Масхьаб дуй, цу тӀе а тевжина, кхазба нисса юкъера, пятачок тӀехь юкъо, бен пятачок тӀехь яа ваша дуй. Дела. Нах а меца иш. Ой, иза нохчалла, ас мунафикалла ю боху хьоьга, нош хӀара мила ву вообще дацкара, и чоьш а охкина, къанъелла хӀума. Нохчаш юкъахь юуш а, молуш а, вожа кхидерг деш а и цхьа йина хӀара. Ай кхуза Европе хьа а еана, кхузахь хӀума цунах шайн лицемерие хьагойтуш ю кхара. Делахь ца сон чӀогӀа цецволу со оцу нахах. Рано или поздно дуй, халиф? ХӀума а дац, рано или поздно воцунах. Вайна уьш бойзар бу, ахь аьлла долу хӀуманна тӀехь со хьуьйцу, оцу хӀуманна тӀехь со хьуьйцу, массо хӀуманна тӀехь ву со хьуьйцу, ан со вокан ца хьо дика кӀант воху, нохчи хила ма везар. Вай нохча дог лаш ву хьо. ТӀаккха вай кху чохь юьйцург нохчалла ю. Цунна по-любому хӀокху чохь лалуша хир ю хьуна и вахана, и хӀума яц, короче. Делахь хӀинца, ойла, къанвелла саг ву-кх аьлла дац, ойла, цуьнца ларам бан беза те, халиф? Цуьнан маркхийца, Са дегӀа цхьа чо ца беш цунах. ХӀокху хьажал, уьш дукха ма ю хӀара ублюдок. ХӀара Турци хенахь, шуна Ататюрко полностью бусалба дин тӀе биттаелча хенахь, хӀара хӀун дуьйцуш хьажал. Сжёг вот это знамя, закругляясь, вот ещё раз привожу тот же пример для изакаевцев. Вот сегодня вот этот Цуцалаев или Цуцуев сжёг флаг Ичкерии, на котором волк изображён. И он бросает вызов всем, можно сказать, тем, кто выступает против России, да, особенно, в частности, вот этих национал-демократов, евроичкерийцев. Называет свой адрес, место проживания и говорит: если вы способны на что-то, приходите, разберёмся, например. И я по сегодняшний день не видел, примерно, чтоб кто-то с ним разобрался. А хотел бы, чтоб кто-то разобрался, да? Ну, когда муджахиды под идеологией Имарата Кавказ, как бы под знаменем Имарата Кавказ на идеологии законов Аллаха, шариата, когда делали джихад, мы помним, как те же люди задевали и честь, и достоинство этих муджахидов, мешали всеми своими силами, ставили на один уровень тех же кафировых и тех же муджахидов на одну чашу весов. Они преследуют свои незаконные цели, и те преследуют свои незаконные цели, а мы вот сидим в Европе, и мы отстаиваем законные цели чеченского народа. Вот под этими лозунгами делали свою грязную работу. И сегодня как бы уже Аллах показывает вам, на что вы способны. Вы, те, которые не согласились с тем, что вместо волка на этом знамени будет написано слово «Аллаху Акбар» или слова шахады. Вы с этим не смирились, вы с этим воевали и воюете по сегодняшний день. А человек, который сжёг ваше знамя, это не наше знамя, это ваше знамя. Сжёг вот это знамя, вы, никто не осмелился, примерно, спросить с него. А вот по отношению меня и мне подобных у вас смелости хватает. Знаете почему? Потому что мы сегодня как бы находимся в незаконном, ущемлённом положении. А кто с вами на равных стоит, вы там и не заикнётесь, и не пикнете. Субханаллах. Вай дуьйцуш хӀун вара хӀинца, хьо чохь ладоьгӀуш Ӏаш ма яра тотакхаш. Цхьаъ таг яц. Вай да, вац кхардалуьйш ву-кх аса окхуга Закаевега, вуй, Бакаев, Али Бакаевега. Не, не, Турпал, это для ширмы. Это, Турпал, это он говорит для ширмы. Стопроцентно адресованный вай дуьйцуш долу гӀуллакхана дуй. Просто завуалированно он туда просто пытается сделать вид, что он с Закаевым не заодно. Он ша берш заодно ма буй. Просто это то же самое дерьмо, только в другой руке. ХӀора ша еш цхьа заодно йош. Вай къам маьрша а даьлла, нохчий къоман маьрша демократический пачхьалкх ца яйта тасабелла бу уьш. Он туда Закаева приплетает для того, чтобы завуалировать, типа именно вайга ца боху ша, типа, Аллахьи закон, ица байракх тӀе, Аллаху акбар, шахада. Хьаерза, петух, ица Турция хьалаьккха, Ӏаьржа байракх, ша цаьрца таӀӀан цхьана метта юллур ю. Хьо таг яла хьалаьккхал, Абушланг. Турция дӀахӀоттаде Аллахьи закон, хьо таг боьрша яла. ХӀоттаде. Нохчийчохь мичча нахала дуьнен тӀехь хӀотто дезаш дац шу? Хьо таг яла ала цигахь долу законаш дӀадаха деза, Аллахьи законаш хила деза ала, хьо таг яла Турцехь. Ала. Шу цхьаъ таг ма яц шу, тӀа Ӏатта хӀунда ца Ӏа? Ӏатта хӀунда ца Ӏа? Уьш меттах чӀогӀа йоьлла шуна иштта вакха, петушнераш. Къаьда ду шуна вакха, просто активизировать. Эхь ца яр, къанна саг эхь ца хетар ду, доккха вахийна, йийца экран хьалахийна. Академик, YouTube чу. Рокки Шандор Петефи. Ламаш деш, хьан кхайкха везар? Цхьана дегӀе кхайкха ца веза. Цхьана дийнчу дегӀе, акхаш вер Ахьмад хойши угра волша кхетанчу хенахьа, со набахти чуьра араваьлча. Иза важа къамел динчу хенахь, хьуьнга ас категорически хьоьга требовать до. Цхьа стаг хьан яле, кукареку бохуш, ас петушок шаха, личность ма йи, Ӏаддитуьш. Ӏаддит, хьо хьайн болх беш дӀагӀо, къонахий тӀе бохур бу, къонахашна пачхьалкхе еза. Пачхьалкхе езарг хьан вохур ву? Новкъарло гӀерташ ша вуьсур ву. Церан цӀераш а ца еза. Уьш сийсаз бан а ца беза. Церан сий тӀе хийда а ца веза. Уьш Ӏад бита беза. Уьш шаьш гучубевр. Хетарий шу? Цундела хьенех хьо хьан вахьа, хьенех хьан вахьа. Битийша и нах. Битийша шуна, хӀума йоцуш, шуна хӀума ма гӀертийша шуна. Иштта Ӏаш ю хӀара петушня. Шаьш, шаьш шайн. Иза мила ву? Хьох петух хӀокху хьажал, хьох хьан аьлла, хазийтина ас, хӀу йохьа я, деда йохьа, Кутаев. Фамилия йохьа соответствующая, Кутаев. Кутаев, вери, Йона, къахьпанаш, шайтӀанаш, йона, къахьпанаш, шайтӀанаш, йона, къахьпанаш, шайтӀанаш, КӀиллой, йона, цигахь вовшах а кхетта, в конечном итоге, опять из-за предательства, в первую очередь, этих же Кутаевых и так далее и тому подобное, значит, и консультативный совет кхуллу аьлла, сурт хӀоттийна цара. И нах лебеш. Цхьа тобанаш тӀаьхьа а хӀиттийна, халкъ дуьйцу цара, маршо юьйцу цара, пачхьалкх юьйцу цара. Вот. ХӀоккхахь дуьйгӀун, вайга схьа а дуьйцу, цигахь кхин дуьйцу. Лелош дерг кхин ду. После выступления вот этих Черновых и представителей, заместителя полпреда Казанцева, вот, и къамел дина, цул тӀаьхьа дуьйгӀун Кутаевс дина къамел чӀогӀа осал къамел ду. Вот. Пацан, после этого Закаев как может с этим ублюдком где-то в Европе садиться? Представь, даешь мел дискриминацию вай къоман, вай массо гӀуллакхан. Представь, да, ублюдок, и Лондон, и хен, и унядинг. Правительство Ичкерии изгнание бохуш, цӀога доуьш, открыто российский агент хьавен, цуьнца охьахен. Закаев вообще таг я и йо. Вообще эхь хета, хета шуна, вообще до къома эхь хета, хета шуна цхьанний. Нохчийн къомо хаьржина законно избранный президент ву, хьан ма боху, къахьп ду боху Кутаев. Хьо и ца хеза ву и къамел? Хьо цуьнца Европехь, после этого как ты с ним открытый агент ма вуй Русни. Хьо цуьнца охьахийна, хьо хӀун берташ беш ву, хьо хӀун пачхьалкх хуьлуш, мудак хьо ма яр йолу. Шуна ма чӀогӀа Ӏовдал хийтито хӀара къам, эй нах. Шуна ша беш беллам ца моттара шуна. Вообще открытый русский агент ву бохуш, къахьп ду боху, хьо хӀара къамел ца хезна ма вац хьо. Хьо муха хуу цуьнца Европехь на весь мир и гайта а гойтуш, охьа, ублюдок хьо ма яр йолу. Хьайн старый дахкаделла долу цӀоган тӀехь цу Лондоне хьан яхкелли диван яц, просиженный Ӏуьргаш, цу тӀе вахай, Ӏад тӀе а Ӏуьрг дӀасаций. ДӀа мукъана яла, короче, дӀалачкъи, дӀаяла. Ахьа йийр йолуш никъ а децар, бех дара бан, вукху иштта бех дина. Доги вогӀа вон Украинехь, Сири йолу яьлла йолу цхьа шантрапа Ӏагулина, цигахь бех деш ву, шу хӀун дан гӀерта? ДӀайовлиш, Ӏад мукъана Ӏайша. Цхьаъ таг яцара шуна юкъахь, цхьаъ. Дохкаделла кхахьпанаш ду-кх шу, иза Асланца ма боху, продажный кхахьпанаш ду-кх шу шадерш. ХӀара бусалба дин мел дуьйцуш ерг цхьаъ таг яц шух. Шариат гӀоттеш бу, шариат гӀоттеш бу, гӀийде халиф. Шариат гӀоттийр ду шаьш бу. ГӀоттор ду церан вари де дахкаделларг, цара шариат. И шарӀ долчу вай дӀахьовсур ю иштта цуллица, пускай там свои отбочебазитить дийр дац теша цара шайн бусалба вежарий ю цара, цара шариат хӀоттор ду шуна, ублюдкаш, и долчу дӀахьовсур ю шу. Афганистан дӀабоху беза, Афганистан дӀабоху беза, цигахь шайн бачабази еш, цигахь шайн шариат лелош, цигахь Ӏийр бохуш. Нохчийчохь демократи хир ю, кхайра ма хийттара хӀо, ша болу, и шантропа хир яц оцу чохь. Европехь дерриг а, цигахь цхьаьллиг вара цхьана вай балх эцна араваьллачу стагана политический убежище тӀелаца мегар дара аьлла, ас цхьанний бакъо елла яц. Закай Ахьмадна а ца елла, я цхьанний а ца елла. Политический убежище вай еха доьлча, тӀаккха вай эшна бохург ду иза. Вай дац бохург ду иза. ЧӀогӀа кхераме хӀума ду. Политический убежище а яхна, цигахь дуьйгӀана, шен кегийчу меттехь охьавуьйш верг а, значит, уже вай вац. Иштта цуьнга дӀахаийта мегар. МоттаргӀанаш лело езаш яц цхьаммо. Цхьогалла шайтӀаналла а лело ца деза. Таханлерчу дийнахь Закаев просто оторвался от действительности, причём слишком. И ситуация я гуш вац, я гулуш вац. Накъост конкретно кхача везаш ву, Дала мукъ лахь, гӀаж еттар ву, цуьнан нислур хир ву, цул тӀаьхьа ца нислахь, нисло хьовсур ду вай. Самдал, самдал, самдал. ДӀакхоьчу вай. И наши крайности, которые мы кидаемся из одной крайности в другую, это немного вводит в заблуждение тех наших потенциальных союзников. Сегодня от нашего правительства, от нашего Государственного комитета деоккупации требуют, одна часть от нас требует, чтобы мы признали и заявили о том, что мы построим исламское государство, и мы будем отрубать головы и конечности. А другая часть от нас требует, что мы в обязательном порядке узаконим однополые браки. Мы в этих двух крайностях, мы по этим двум крайностям, для нас эти две крайности для нас определили золотую середину, которая угодна Всевышнему и всем нормальным людям. И поэтому Голубой шариат, голубой Закаев. ХӀинца цо хьадийцарехь, тӀаккха голубой хир ду-кх и шариат, дуй гӀоттуш долу, голубой шариат. Да, да, в Дагестанехь санна хир ду-кх примерно, Дагестанехь центре Махачкала шиъ гей-клуб ю, публичный домаш ду, шариат ду. Иштта ду. ХӀинца хӀинца шариат ду, гӀаз ду, иза гӀаз гӀоттуш, да? Интересно ду иза. Внезапно стал я богачом. Знаю, сан шарӀ ду шуна Дагестана дӀахӀоьттина. ХӀа, иштта хилийта гӀерташ бу-кх уьш, буй, оцу покатим, покатим бохуш, дац, иштта эшар под эту музыку, дац, разная музыка, хала душ дуй, оцу иштта шариат хила езаш хир долуш ду-кх, и цо хьадийцарехь. Им интересный шариат. Тут ай гей-клуб йолуш, дац, чо гомикаш болуш, ла хала йолуш. А царна хӀума ала йиш йоцуш вай дуй. ХӀума ала йиш яцахь, сан кхайкар руль яийта йиш йоцахь, сан чуьра хьайн тӀе цӀока яккхийтина. ХӀара вай доьзалш просто насиловать бийр ма бу хӀара, кхетий шу? Вообще полностью опущенный бина. Это полный лайш бина. ХӀинца до цӀахь хиъ Ӏаш верг муха ву, каравеънарг тӀе а вогӀуш халиф хилла, местный халифчик хилла лаьтташ волу. И цунах мостагӀ дийр ма ду хӀокху ублюдкаш. Делахь, хир олушам дом. Хали. Хаш вуй со? Хаза, хаза. ХӀинца ахь дийцинарг дацара хӀокху цунах мостагӀ дийр ду аьлла. Делахь, хийла хӀума дагадеана ма Ӏийнера со. ХӀокхара, Дела воккхалора тардийр ду. Цо лелийнарг юьртда хир ду кхунна хӀокхеран карруллехь. Аллахо боху, пайхамар аьлла бохуш, просто иза нах бойур бохуш бу кхунна. Уьш Аллахьан закон дуьхьал ваьлла, хӀара бунчуьра ара ваьлла, хӀокхо хӀун, хӀара хӀун яди, хӀокхо бухтан дина, хӀокхо хӀун ядинг дина бохуш, хетий? А бохк яц беш, пример гойтуш, важа местный халиф, цундела гойтуш ма ву иштта. Бусалба дин дӀахӀоьттуш, и власть, Томсо ша вуш там политический блогер ву ша олу, бусалба дин цхьа хӀума хаьттича. Ну, шайн ду местечковый, шайн петушатникаш вовшах кхетча, ваха ма-дарра дуьйцу цо. Власть насильственно кто-то взял, ему присягают. Все руки подняли и сдались, боху, это уже всё, халиф дӀахӀоьттина, Аллахьан пурбанца хӀуттуш ву боху хӀара, нах бойуш, власте вогӀуш верг Аллахьан пурбанца. Представь, да? ДӀа мича ловчуш бу, хьажа, ю, иза Аллахьан юбки кӀел. Хиджаб йоьхур ма вуй Аллахьан, шуна ца хаьа, хиджаб хир ю шуна цунна тӀехь. Ялсаманехь хиджаб йоьхна гучувер ву боху. И цунна юбки кӀел дӀалечкъаш хӀара нохчийн къам шен ден докъа чу догӀуьйтур ду-кх, и ма суна. Эсмача бохий, Аллахьо ма бохий бохуш. Халиф, со цхьа хӀума ца хетта. Вай цӀахь демократи дӀахӀоьттича, хӀоцунах тӀаккха и шариат муха хир ду? Каким боком туда касается шариат вообще в демократию? И багах даьккхинарг вуй, общественный меттехь, и багах даьккхинарг вуй, на 10-15 лет, ас хӀинца гойту хьуна заведение Шарипат, хьажал хӀокху чохь. Иштта лечить бийр бу-кх вай, иншаллахӀ рахьман, собар де. Просто бага ши-кхо стаг волчу, шен чохь доцуш, арахь цо, Шарипат, Аллахьан закон аьлла, цхьанхьа бат ца гӀаттайо. Вообще, цо аьллий, паз шина стаг тоьшалла дой, и къамел сразу хӀокху чу таӀор йолуш ю-кх и ублюдок. Ничего, касатик, побрыкнешь. И здесь живут хорошие люди. Больной, проснитесь. Больной, проснитесь. Примите снотворное. Я вам новенького привела. Больной, проснитесь. Больной, проснитесь, примите снотворное. Больной, проснитесь, примите снотворное. Вот так. Вот тут. О, о, о. Летят. Ой, касатики мои. Ой, ой. Свобода есть осознанная необходимость. Ну-ка, борьба! Буря грянет! Буря грянет очень скоро! Скоро грянет! Но не все поколения людей будет здесь прикурить! Нынешнее поколение людей! Я не знаю, как это должно быть, но вы делаете неправильно. Нынешнее поколение людей будет жить при коммунизме! И не пытайтесь меня оскорбить! Меня оскорбляли неоднократно! Жизнь стала лучше, жизнь стала веселее. Пожалуйста, сегодня я, а завтра вы. Всё относительно, всё относительно, всё. Цига чохь ша вега ма вара, Сталин бохуш йолу боьха хӀума, Ленин, Вайнаш мухар бу, хьа? Абу Хурайра, Ануси ва Ӏумар бин Хаттаб, Музамман, церан стилехь бу вайнаш. Абу Анус, иштта разный хир бу-кх цига чохь, значит. Да, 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 полностью. Будейл, Урва, массо а цӀераш техна вакхана, чохь шайн ширпат шитва. Абу Бакр, Ибн Маймун. А царна юкъахь демократи йоьчу Ӏаш ма бараш да, цо иза кхар, иза перемет ца дира кхар, я де бойлараш, хӀу дош хар да. Цхьа демократи йоьчу Ӏаш ма бараш. ИбрахӀим Никархо хьавеъ. Демократи ма цуьйцу хьа, ХӀокхара пайхамар боху педофил яц, цо деш волу, иштта кефираш буй, Ӏехош. Ну, невинный овечкам прикидываться деш шлангом. Такие, олу цунах, бусалба динехь кефираш Ӏехо мегаш бу, хьайн достижение своих целей. Бусалба дин чекхдаккха, бусалба дин дуй, любойчу кепара Ӏехо йиш йолуш ву хьайн динехь воцург, иза бусалба динехь воцург. Так и ас хӀинца олу, демократи мичахь хьахайо, цо ма да. Нохчи буй, например, хьой, сой, иштта чохь болу нахий, иштта олий, чӀогӀа дика яц, и, короче, вариант яц, и шарипат, и бурикъат, и Ӏарбой законаш дика дац олий, вайга хӀара олу, а кефирашка олу, хьажал. Аша тӀелаьцна низамца Закаевх дӀакъаьстина болу светский демократаш, атеисташ хӀун дийр ду боху аша гӀот я гӀаьтташ оцу хьалхахь? Как понять этот низам? Это шариатское государство, где такие будут рубить бошки. Чеченское государство никогда никому не рубило бошки. А демократы, атеисты, как только мы вернём себе свою землю, они просто испарятся, их просто не будет в природе. Сейчас они появились, эти отщепенцы, потому что Европа им даёт такую возможность. Вот это моя боль. Это то, что я хочу, чтобы в будущем чеченский народ жил реально, в свободном демократическом государстве. Вот это моя боль. Это то, что я хочу, чтобы в будущем чеченский народ жил реально, в свободном демократическом государстве. Voy a la playa, había subido la marea. Лев дацара цуьнан байракх даьллиг. Цициг ду-кх, цициг. Просто жима доккхо ду-кх обычно цициг. Аса берс кхетош вара со, демократи кхара мичахь хьахайо. Вообще, ас боху берс, и любой иштта бусалба дин вай Аллахьан закон, цхьаъ таг яц цунна цара. ХӀунда аьлча и уже багахь аттича, хьо волчу уллехь, и хӀума и дуьйцуш валахь, уже сразу цуьнга ахь ала дезаш дерг, ди олу сура 142 аят. 4-я сура, 144-я аят. Пайхамар хьадисаш къобалдеш волчу хьо хӀу шарипат, хьо хӀу Аллахьан закон дуьйцуш вала. Это, хьо шариӀат дийца волавалале, цкъа Аллахьан законаш эхь исполнять де деза а деза. А хьо цхьаъ исполнять дина ма вац, хӀинца цхьа самый важный аспект ю, переселение бусалба стаг мича еза. Аллахо, пайхамаро хьабоху. Это Аллахо, представь, они не имеют ко мне никакого отношения, боху. ХӀинца кефирша махкахь волуш кхара деш долу ламаз, кхара деш долу сагӀанаш, кхара оьцуш долу маьждигаш, представь, цхьа хӀума вукхо цӀогнах хьокхуш ма дац. Вообще дӀадаздеш дац цунна церан. ХӀунда аьлча уьш Аллахо боху, иза Аллахьан аятана тӀехула бевлла уьш. Пайхамаран хьадисаш къобал ца дина цара. Это, церан цхьа Ӏамал, представь, цхьа Ӏамал къобал хуьлуш яц церан. Это просто лицемерие. Халиф, ахьа дийцарехь тӀаккха, государство, и мы строим демократическое правовое государство, и поэтому вот эти разногласия есть. Да ты что, сукин сын, самозванец, так никаких властей не напасешься. Берс, ахьа хӀун элира? Ахьа дийцарехь тӀаккха хӀинца, хӀокху хьа а баьхкина, Европехь Ӏаш хилча, тӀаккха, значит, церан цхьа бусалба цхьа хӀума яц церан, яц, значит, ламаз хӀума къобал. 100%. Вообще бусалба ам бац уьш. Вообще бусалба дин чохь бац уьш. Аллахо хӀун боху, бусалба дино, идеологино хӀун боху? Хьо цу чуьра цхьа аят, цхьа хьадис къобалдеш вац, хьо бусалба хуьлуш вац, со хӀинца, со хилличи бусалба ца хилла лой хиъна, Ӏад Ӏаш ву-кх со, догӀу хӀума дац аьлла. Но ас бохург хӀун ду, Европехь волу цхьана стага ша хьоьга бусалба ву олий, хьан 100% доказательство ду-кх цунна и бусалба воцург дало. И хьадис дуй иза, цу номер хӀун ю оцу хьадисехь дуьйцучун? Хьадис-м юьртан да яра, хьадис-м вообще хьокхуш дацара-кх. Аят ду-кх, 4-гӀа сура, 142-гӀа аят. 4-я сура, 144-я аят. Аса хӀинца экран тӀехь гойту. Тумсо, хӀун боху хаьий ахь шега хаттар дича, иштта переселение, иштта хӀунда ца, представь, де пайхамаре царна сравнивать веш ву ша. Во времена пророка, Бог пророк сделал, хӀунда. Ой, хьо пророк ю? Пророкийн 11 зуда а хилла, шиъ секс-наложница, виъ лай хилла, исс долу бер а даьлла, хьо пророк ю, суна хьо тӀулгаш хьоькхуш ле, полностью пророк, массо а хӀума къобалдеш ма яц, а пророкица сравнивать ма ца. Ты обычный лай. Это пророк сравнивать вокхо ша. Пророк хӀун а сделал. Пророко мел динарг да хьо, дуьнен тӀехь кӀезиг дӀалелар ю хьуна. Хьажал хьо таггела ара а яьлла, пророкца лелийнарг тахана лело. Царна дӀабошур бу хьо. Ой, ма дукха иза, Тумсо, цунна ваша вац, Халиф. Тумсой ваша вац, цунна цхьа сурт нир суна. Бассейн чохь, хӀуй иза бассейн чохь, короче, цхьа йоӀ мара йолна. Иза бусалба дуй, иза бусалба дуй. Бусалба дин чу дуьллуш вара цунна, бусалба бун чу ялош. Цун йиш, бусалба йиш яра цунна. ХӀа, хӀа. ХӀа, тӀаккха кхетаран бусалба йиш ю, мара а йоллан, иштта бассейн чохь дац, короче. Шайда бусалба Да, махрам, 5000 накха а беана, бусалба йиш а, иштта махрам хила. Кхетаран со. Халиф, бехк ма делла, чӀогӀа сиха нах ду вай дац. Бехк ма билла сон, со ницкъ хетта ца хилла оцу меттехь. ТӀаккха со бехке ву. Ас хӀинца дӀагойту, жин даьлла хила сон чу. Сон жин даьлла хила сон чу дац. ХӀара нах го хӀокху лаьтташ болу, хьажал. Представь, де ош долу нах шайн футбольный площадкаш, спортан хӀума ю кхара кефирш. Бусалба дин долуш, шариӀат долу метте дӀа ца йоьдуш, хьа а яхкина, къобал хуьлуш доцуш, шайн ламаш хьажа беш долу. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق. Представь, да, эцу нехан Аллахий, пайхамарий балабол яцахь, эцу нехан цхьана де Ӏамал къобал хуьлуш яц хьуна. ЛадогӀалахь, дӀадоьшу. Гуш ду экран тӀе? А, берс, хьан микрофон дӀа ца йой, эхо хуьлу. 4-я сура, 144-й аят. Толкование Ибн Касира. ХӀара вообще унитаз чу гӀойтинарг ву хӀара. ХӀокху чохь, Аллах личный вац, антидерой. Цуьнца бусалба дин къовсавен, чӀогӀа молла. Ша хӀара Ибн Касир вац, унитаз чу гӀойтина шаьш бара, вообще дешаш дац шаьш. Ну, просто далахь лел, хӀума дац. ХӀара Коран перевод динарг ву хӀара. Ну, далахь хӀума яц, унитаз чохь ву хӀара, просто дӀавоьдуш вара. Всевышний Аллах запрещает своим верующим рабам брать друзья неверных вместо верующих, то есть запрещает товарищество с ними, дружелюбие, совет с ними и тайную привязанность, а также сообщение секретов верующих им. Как сказал Всевышний Аллах, вал балай, бал балай, бал балай, без мат бу, верующие не должны считать неверующих своими помощниками и друзьями вместо верующих. А кто поступает таким образом, тот не имеет никакого отношения к Аллаху. Представь, да, без? Вообще никакого отношения не имеет. За исключением тех случаев, когда вы действительно опасаетесь их. Аллах предостерегает вас от самого себя. Это, то есть, предостерегает вас о наказании за нарушение его запретов. Об этом Аллах сказал: «Вал балай, вал балай, вал балай», без мат. Разве вы хотите дать Аллаху ясную власть против вас? Ну, представь, де хӀоьттуш борш. Канцелярия, маликаш, там, он один. Аллахин аш сялло шу боху. То есть аргумент против вас для вашего наказания. Ибн Абу Хатим сообщает, что Ибн Аббас сказал по поводу слов Аллаха: «Вал балай, вал балай». Ясную власть всегда, слово «власть» подразумевает под собой довод. Это повествование с достоверным иснадом. Также передал Муджахид, и Икрим, Саид ибн Жубур, Гьунади, Муру, Урза, Фарзу, Сауд, Надра, Каъда дукхар, короче. Это. Кхин дӀадоьдуш ду вай. ХӀокху хьажал. ХӀинца Абу Адель, хӀара ву мощный, Абу Аделли, Ануси, и Кассири, хӀорш дика бу, кхай бакъдерг хьаолу. Хьажал хьо хӀу боху, Абу Адель. О, вы, которые уверовали. Не берите верующих себе покровителями, сторонниками вместо верующих. Разве вы хотите своей любовью к неверующим дать Аллаху ясный довод против вас на то, что вы неправдивы в своей вере? Это шу яц хӀума шу боху, шу вообще нах яц боху, шу цхьа а аят къобал деш яц боху, шуьга хьадуьйцуш ма ду хӀара. Толкование ас-Саади: о те, которые уверовали, не берите неверующих себе в помощники и друзья вместо верующих. Неужели вы хотите предоставить Аллаху очевидный довод против вас самих? ХӀара канцелярия ю хоьттуш хӀара. Это Аллахьашка. После упоминания о том, что дружба с неверующим и враждебное отношение к правоверным являются качествами лицемеров, Аллах запретил своим верующим рабам обладать такими дурными качествами и уподобляться лицемерам. Если же они поступят так, то предоставят Аллаху очевидный довод против них самих и навлекут на себя наказание. Господь предостерёг их от подобных поступков и поведал о его дурных последствиях. И если после этого, шайн дӀахаьччул тӀаьхьа, они совершат их, то заслужат лютую кару. Лютый, къиза цец догӀур ду шу боху Аллахьас. Этот аят свидетельствует о том, что справедливость Аллаха совершенна. Он не наказывает людей, пока им не будет ясна истина. Кхеташ вайн шуна хаа ма хаьа истина, шуьга молланаш бала болуш, цара дӀа ца дуьйцург шуна дӀадохуш ма ду тхо. В нём также содержится предостережение от ослушания, поскольку ослушник предоставляет Аллаху очевидный довод против себя. ХӀара ду кхара. О те, которые уверовали, не берите неверующих себе в помощники и друзья вместо верующих. Неужели вы хотите предоставить Аллаху очевидный довод против вас самих? Иштта хӀумаш ду-кх. ТӀаккха хьадисаш ду, пайхамаро: «Они не из нас, и мы не из них, я отрекаюсь от них». Представь, де, кефираш болу махка бац, берс цига дӀабохунчара. Шахьар йи хьо Ӏаш волу гӀала, олуш, цигара дӀахьаьжча, кефираш гӀалара свет гуш уллехь Ӏа мегаш дац боху царна. Представь, де, расстояние хила езаш ю ахь. ХӀорш хьаяхкина, кхеран рицкъаш дууш, кхеран махкахь маьждигаш ду, и какого хрена ли, эй, шу ламаз къобал хуьлуш дац, придуркаш. Аша маьждигаш хӀун до, хьо чу чохь позу хиттарх, хьан ламаз къобал деш дац цо, эй. Алло, 29-й. ХӀара аят хьан дайтина вара, кефиршна дайтина? ХӀара аят шуна дайтина дац? Пайхамар хьадис шуна дахкийтина дац? Ва шайн дин деша ма вон деша, аш хӀун лела ма вон, эранит, позу ма вон ма хитчу, цхьа хӀума къобал хуьлуш ма яц. Пока вы на кафирской земле, ни одно ваше молитва, деяние, позы не принимается. Кхетий? Пустую воздух гонять еш ду шу. Кхетий шу? Дац боху, хьан воло чу цхьа любой молла хьан валойш, вай доказать доккху цунна. Церан цхьана Ӏамал къобал хуьлуш ца хилар. Нагахь шу Аллахе пайхамар бала болу яцахь боху шуна ас, шайн къамелано шу дай балахь, яра Дела шу шайн деш жоп луш валахь, шуна вовзаш валахь, записка шуна кхетнарг почтальон, почтальон ву хьан аьлла, шуьга цо хӀун боху. Почта а ю шу хӀокхахь яздина, охьайиллина. Шуьгахь письмо, ну, шу просто хьадиллина, и почта шайн яийтина, почта йоьшуш вац шу цхьа а. Халиф, хьуна санна дац царна гуш дац те хьадис? Хьадис дуй хӀуй, сура дуй хӀуй? Аят ду, гуш дац те вообще аят? И аят, а? Аллахьан дош ду. Гуш ду берс, просто и тӀелаца доьналла хила ма деза вегахь. Это, и дин бакъала, иза динехь тешаш хила везаш, хӀо бала болу йоцуш, пайхамарийн хӀума аьлларг аш вуйр ву, ахь пайхамарийн хӀума аьлларг вен везар вацара, идиот. Хьо шаркъ долччохь ялара, хьан интернет хир яцара, это, хьан интернет чу яла хан хир яцара, хьо цигахь ши бӀаьрг къаьрзина, Аллахо рицкъ ца луш, цхьана ед лела езаш хир, рицкъ даккха езаш. Кхетий хьо? Муда, хьо кефирчу махка хьайна, хьо чохь йижан Ӏуьллуш деш дика итт доцуш. Иллеху дика хӀу, алхьамдулиллах, либо кхоба Ӏа вари де цӀенна Ӏалц еттел, Аллаху дика. Валла, Аллаху закон долчу дӀа вай цхьа баттахь чохь йижан Ӏуьллу. Ар шиш, ар шиш лур догӀун цара. Это, валла, чохь йижан Ӏуьллуш, Аллаху кхоба хьажа Афганистанехь. Мудак, иллеху дика кхоба. Ӏа вари де цӀенна Ӏалц еттел, Аллаху кхобуш. Яло хьо таг яла, цхьа бусалба пачхьалкхе дӀа, баттахь чохь йижан Ӏуьллу. Хьо Ӏакхоба хьожур вара со. Просто шайн гӀуллакх дина нах бац, царна Дела реза хила аьлла доьналла дац цигахь. Представь де, ша кхобуш ву, например, долатой мохкахь, немцой мохкахь ву со, со кхобуш, сан доьзал кхобуш берш немцой бу-кх. Это германцаш. Дела реза хила царна. Дала сагӀа дойла церан ша дерг. Ас сайн цхьа доьзалхо кхарна кхузахь вуьтур волуш ву-кх, полный стопроцентный возврат яйта. Это, хӀо къоман вуьтур волуш ву-кх ас, царна везарг, тоьлларг. ХӀокху махкахь саца везар волуш ву-кх, со цӀа воьдуш хилахь, ша берш цӀа боьдуш хилахь. И мохк маьрша баь, суна цӀа а веана, хӀоккхахь полный отдача. Вайн дина долу гӀуллакх, хӀоккхахь шен са охьадилла дезаш ву-кх хӀокху къоман, полный отдача езаш ву-кх сан къоман дина гӀуллакх дина, не то что суна, сан доьзална динарг, хӀокху къоман дина гӀуллакх, хӀоккхахь кхарна везарг, тоьлларг сайн цхьа доьзалхо, сан да, сагӀа а вина витина шуна, но уьш шен гӀона дика вогӀур ву, и кхетий, шен хӀокхуш вай охьадоьсса мегаш ма ду, цхьаьнгге хетта ца вай. Вай Ну, 100% шен бизнес, шен цӀахь лахь де, еза бу, вай бу, вай да, не прокатил, вай лахьана, да, это писару дуахьеш бар, не фата.